Daamid ja poisterukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Te kuulete vaata saadet numbriga 302. Jätke alla kommentaar, kas Allani soeng meenutab, mis oli? Saksa, 80-ndate Saksa pornostaar. Ja, kellel on teadmisi, see antku endast teada. Ja võib nimeka välja tuua siis, et see hakka huvitama nüüd. Kes olid 80-ndate kõige kuulsamad Saksa pornostaar? See on lihtsalt sõike näide. Ja kuidagi väga spetsiifiline näide. Rääkides kommentaarides, siis üle pika aja jälle on põhjust rõõmustada minul eelkõige sellepärast, et mailboxi tuli üks kiri. Oh, yeah. Hendrik kirjutas meile. Hei kutid, ja perekonna nime on teine aga. Hei kutid, nagu ikka oli väga hea ja kvaliteetne episood. Endal on hetkel pooleli heides Nintendo Switchile Star Wars Jedi Fallen Order PC peal. Mõlemad väga head mängud ja eriti just heides, kuna see on just see õige mäng, mida Switchil mängida, sest igal hetkel saad selle pausile panna ja midagi muud teha ning tahtmise korral jälle samas kohast edasi mängida. Olen ka ette võtnud Cyberpunki PlayStation 4 peal, aga olen rahul, et seda mängu ise ei ostnud, sest hetkel kasutan tuttava käest laenatud mängu. Mäng jookseb algus hästi, aga mida edasi aeg läheb, seda kehvemine ta jookseb. Ma ei tea, kuidas teistel, aga imelik on see, et Cyberpunki mängides ei unda PlayStation 4 peaga üldse, aga näiteks Red Dead Redemption 2 mängides on reaktiivmootor omast käest võtta. Muidu on selline keskmine avatud maailmaga mäng, mis on huvitav, kuid mitte selline, nagu mina lootsin. Jätkake kvaliteedi tootmist. PS olete paar korda varem rääkinud Farming Simulatorist ja tahtsin mainida, et see on väga hea mäng ja endel hetkel arvutis Farming Simulator 19 alla pandud täpselt 696,9 tundi. See on see 69, 69, yeah. Hey, it's the sex number. Soovite proovida, Hendrik, aitäh, Hendrik. See oli tore, et salatus sai jälle avastada. Ma võin öelda, et ma olen Nintendo Switchil Farming Simulator 20 proovinud. Mitu tundi? Miks? Ei ole. Kaks tundi äkki. Ja see oleks võinud vähemalt 6,9 tundi proovida. Jah. Aga seda saab teha. Mm-hmm. Ma ei tea, selles suhtes, et siuke sen nokkimine on seegi, et sul ei ole kuskil kiiret, teed seal oma argipäevased toimetusi. Mm-hmm. Lihtsalt ta switchi peal näeb väga sit välja. Alguses ei ole kiiret, aga siis tuleb see kuredi aeg saaki korjata, siis ja läheb siin nobedaks. Siis läheb küll kiireks. Mm-hmm. Jaa, talumeest elu on ikka väga kiire, mm-hmm. kes sõltub aasta aegadest ja saagi tulemustest. Ja uu seisust, jah. Jaa, täpselt, jah. Et kas mis iganes need horoskoobid on, et kas mingi asi on kuskil taevakeha kokku läinud? See kuu peab täpselt sama suur olema nagu 300 filmis. Jaa. Ja siis liiga suur. Mm-hmm. Liiga suur, jah. Sellest saate kuulata ühes teises podcastis. Mm-hmm. Liigume YouTuberite Kristjan Tiits kirjutas, uuesti nullist võiks kogeda klassikat Age of Empires, Red Alert ja Command & Conquer. Tekken, Flatout, Just Cause ja Max Payne. Kui see alles välja tuli, siis wow factor oli nice. Lisaks veel räägib ta, et Cyberpunk ja Deus Ex ning muud GTA 5 laadsed mängud on väga narrative driven ja kui lugu on läbi, siis mäng on läbi. Mulle isiklikult meeldib GTA Witcher 3 puhul, et kui story on läbi, siis mäng läheb edasi. Selle peale võiks ka developerid rohkem mõelda, et ei topiks neid sidequeste nii palju alguses, kus varsti oled nagu imik. Sittagi sa aru, mis on kes ja kus on miks. Pigem sellised asjad jätta media endgame poole ning tuua tagasi gameplay after story. Juba alustuseks võin julgelt öelda, et Ubi on väga hea järgede rikkumises. Vaadates Far Cry, Assassin's Creed'i, sulgudes viimane osa, et tuli hea, aga enamasti same old, ja nii edasi. Isegi üks mu lemmikuid The Crew teine osa on nõrgem kui esimene oli. Neil on good pace mängude launchimisel, aga nad ei kipu väga uusi asju tegema. Kui võrrelda Assassin's Creed'i, siis karakteri liikumine, save points ja dünaamik on Assassin's Creed 2 siiamani suht samaks jäänud. Yes. Assassin. Kunagi ma sain Ubisofti mängud, kui ma seda ütlesin, et need mängud nagu põhimõtteliselt on more of the same kõik, et siis sain puid alla, siis nüüd on vastupidine kõik nagu kirjutavad, et jah. Lõpuks ometi on tõde jõudnud ka teiste silmadesse. Kes see põhiline kriitik? Oligi kriitik just, kes pooldas Ubisofti ja tegi maha seal on, et selle eest, et ta maha tegi. Ma arvan küll, et kriitik oli vist sõike Ubisofti. Ja, aga ta on ju siia, nii et ütles, et tal ei ole halla meeldis. Ei, no selles mõttes, et siin minust kast isegi avalikult ei öelda, et ta on fanboy. Ja. Konkreetselt, et see on okei. Kui sa teavitad endale, et sa oled fanboy, siis probleemi ja tunnistamine on esimene samm paranemise suunas, nagu me kõik teame. Ja.
Liigume edasi Discordi rallih 007 kirjutas ettepanek teha saate alguseks Ragnari käi vittunurk, kus Ragnar veedab meeldivalt aega saate kuulajatega neid pikalt saates. Tegelikult mõtlesin käi päris, no, aga käi vittunurk on ka päris. Jah. Selles suhtes kaamera on seal. Mm-hmm. Kas sul on midagi südamel? Jah. Jah. Võiks, see on umbes nagu vaata, kui on mingi suur terroriaktu olnud vaata, siis matustel loetakse nimesed ette ja öeldakse nimi ja siis mis nagu kus ta nagu töötas või kes ta oli vaata. Mm-hmm. Me teeksime seda niimoodi, ma loen see fänni nime, mine pere see, fänni nimi, mine pere see. Kunagi oli Family Guy, see oli mingi, noh, mingi järjekordne, see oli The Side Gag. Ja see oli vist Dick Cheney kuskil Walmartis see tervitaja. Ja siis inimesed tulevad sisse, Dick Cheney oli lihtsalt seal, go fuck yourself, go fuck yourself. Jah, yeah, täpselt. Midagi sellist. Yeah. Ei, võiks küll, jah. Võtan viski kõrvale ja lõkke on olemas, niimoodi mm-hmm. nagu Ron Swanson. See on järjekordne boonusepisoodi materjal põhimõtteliselt. Järjekordne stand-upi materjal. Jah, stand-upi mm-hmm. materjal, jah. Ma arvan, et me peame selle eraldi lihtsalt salvestama mingi Ragnari speciali. Jaa, selles suhtes, et... Siin, vaata, meil on olemas need kõrdi... Studio. Studio on olemas, just. Meil on valgused, me saame panna siia väikse publiku. Me ei pea, ei selles suhtes, me ei pea, me ei pea nagu publiku. Hästi, hästi pisikas. Ja, et, ja. Et selles suhtes kaamera on ka seal olemas ja siis seisad ja räägid. Miks me selle peale varem ei tulnud? Me oleks võinud selle 300 specialiks teha. Täpselt. Me saame 300 special 2 teha. Special 2. Võtame mingi täiesti lambise saate numbri 307 või 11, mingi siukest. Ja siis on kogu saade Ragnari pärast. Special, jah. Seda ja. Peab mõtlema, seda peab tegelikult päriselt mõtlema, see oleks päris huvitav. Ole valmis. No, jah. Ja, hakka materjali tootma. Lubadusi tuleb hakata täitma. Otsi oma materjal välja. Raasiel kirjutas, see mähkimine on mingi ajateenistuse värk, kui millegagi seal hakkama ei saanud, siis komme öelda, et trähe sa mähitsin, seal kuulsin esimest korda. Ja siis Lassi käis välja alternatiivse versiooni. Ma mäletan seda sõna seoses sellega, kui pilves inimene üritas kellelegi oma geniaalset sulgudes reaalsuses absurdset / seosetud teooriat selgeks teha. Siis oli ka, et mida sa mähid. Mm-hmm. Võt. Oleme meile targemad. Jaa. Jaa. Mm-hmm. Ja siis viimasena ütlen lihtsalt Mikki sellepärast, et Mikki vahetas taaskord Discordis nime nüüd on MV. Sulle pakutakse $1,000,000, ent selle lunastamiseks pead veetma terve aasta videomängus, mida viimati mängisid, milliseks või järgmised 365 päeva kujunevad ning kas sa jääd ellu. See oli selline vabatõlgendus, mm-hmm. see ta lihtsalt jagas mingit Redditi pealkirja. Aga see oli umbes enam-vähem sellise sisuga. Esma mõte oli kohe Animal Crossing. See oleks päris hea lihtsalt. Ja, aga mida sa reaalselt viimasele mängisid? Reaalselt? Ja reaalselt, jah. Siin ei ole mingit sellest hakkad valima. No mul on lihtne. Ma mängisin pooltundine podcast algus. Breath of the Wild. Breath of the Wild. See on päris lahe maailm, kus olla. Jah. Ja. See on selline, see on hästi sellised tühjad väljad, sa näed kaugelt ära, kui joht tuleb sealt peitumine. Aga samas ei ole väga kuskile peitumine. Kas oleksid siis peategelena, mis oleksid lihtsalt inimene selles maailmas? Võt, see on hea küsimus. Et kui sa kehastud selleks tegeliseks, siis on väga fun olla näiteks Breath of the Wild maailmas või Hitman 3 maailmas. Aga kui on mingi suvane Jors Hitman 3 maailmas, siis ei, ma suren kohe ära seal mingi... Ei, see on sul ka sa target või mitte? Ei, no, ja siis sul on, kui sa ei ole target, mm-hmm. siis sul on alati selline 50-50 chance, et nagu võibolla sel korral 47 mõtleb, et mul poogen, lihtsalt tõmban kõik maha. Ja, mm-hmm. ja kui sa on veel videomängu maailm, siis tuleb mingi stennisugune mängija, kes hakkab seal kõigile snap-necki tegema. Mm-hmm. Ja lõpuks ma leian ennast kuskilt, ma ei tea, mingi liljapoti tagant ja siis Sten mingi snap-neck. siis sa ei leia enam ennast ja. Kuskilt. Ja. Aga kui ma oleksin agent 47, siis oleks väga fun maailm. Jah. Mm-hmm. Eks siis saad julmalt tappa kogu aeg. Siis sa leiaksid wow. ennast lillepoti tagant. Jaa, sa võid ja. Ise ennast ka leida seal tõesti. Mm-hmm. Keegi leiab sinu. Minu jaoks oleks siis New York, digitaalne New York, ma mängisin Spider-Man eile õhtul. Ah. Kui ma oleksin Spider-Man, siis ma saaksin pidevalt tappa ilmselgelt. Kui ma oleks mingi suvaline linnas elav kodanik, siis oleks jumala savi. Lihtsalt mm-hmm. vaatad õhku ja vaatad, ooo, Spider-Man oleks mööda. Samas palju nagu kuritegevust, mille pärast muretsema ei pea, sest heimlik mees on olemas. Mm-hmm. Plus need on kaks tükki. Yeah. Mitte keegi ei ole surma saanud nagu tavakodanikest. Mm-hmm. Iga kord, yeah. kui need mingid suvalised
kuritegevused on, siis alati oodatakse ära sind. Ja täpselt, ju mingi Raino jookseb meeda tänavaid või midagi, sa tead, et ämlikmees tuleb appi. Kui mingi kurikorporatsioon tahab linna kogemata õhku lasta, sa tead, et ämlikmees tuleb appi. Sul on podcastid, mis on ämlikmehe teemalised. J.J. Jameson karjub sulle kõrva kuskil raadiosaates. Tal on hästi lühikesed klipid tau. Sa mõtled, et raadiosaates? Nagu need podcastid põhimõtteliselt, jah. Küll, jah. Meil võis ka nii lühike saada. Jaa, jaa, jaa. Tuleb kohale. Hiline tüüstis minutit, räägime kaks minutit minema. Aitab küll täna aseks. Kes hilineb 15 minutit, kes mitte. Jah, jah, täpselt. Aga jah, sellised olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ka järgmise korra jaoks selle saate alla Facebooki, YouTube, Discordi podcast atlevel1.ee ja igale poole muu jaale räägime mängudest räägi nüüd sellest Hitman 3 kogemusest, see on kõige värskem asi huvitav kogemus mäng ise on 54 gigabaiti suur vaata, täna kell 3 tuli unlock, pigemisi poes siis siis salvestamise kuupäeval. Ja, tõpselt, jah. 20. jaanuar. Ja kui Steamist tõmbad alla, noh, mul on Telia internet mingi 100 megabitti alla, siis Steamist ma saan kätte 54 giga mingi alla poole tunni. No muidugi Epic Gamesis see võtab pooltest tunni. Eeg siis, kui podcast algas 5.30, siis ma hakkasin 4.30 umbes mängima alastada. Eks ma jõudsin pool tunni mängida. Selle pärast Ragnar Reigi hiljaks. Jah, mul on väga hea põhjendus, miks ma ilmisin, ma mängisin Hitman 3. Aga see ütles, et ma ei mäleta, kas ilmselt kaks algasid ka kohe nagu pika story video. Vist ikkagi algasid. Teine kindlasti algas. Esimest ma ei mäleta enam niimoodi. Esimesel oli ka ikka intro video oli päris... Ei, ma mõtlen, et see intro video viskas sind kohe levelisse. Ei. Et sul mingit valikut ja midagi olnud, lihtsalt kohe. Selles suhtes... Ei olnud. Või tea. Esimene osa algas ju sellega, et sa olid seal kuski mingi lumise helikopteri platformi peal. Või kus... Jah. See oli ju see kuridi ICA training alles. Ja ma ei mäleta enam seda luua. Ja teine oli ju kohe alguses seal selles öösel kuskil mere ääres ja majake. Ja see Hawks Bay. Jah, aga seal oli ka kohe, et sa said valida menüüst erinevad asju, lugeda asju ja siis sinna missiooni nagu sisse. Siin on kohe alguses. Pikk video viskavad siin sisse. Väike recap on tehtud erinevatest sündmustest. Ega ma nii täpselt ei mäletanud ka, mis seal teisosa lõpus juhtus, kõik see konstant ja... Tüüppõgenes, kõik see täpselt. Aga see oli ju seal kordi expansioni osas, kus ta põgenes. Jah. Nii et see on väga veider. Ütleme nii, et siin, tundub, et siin on selline topelt põgenemine. Väike sükkane vihe siis. Sa põgened ise enda eest. Sest ta algab väga fannilt, jah. Ta on... meenutab seal, mida ta meenutab, seda viimast Mission Impossible filmi, mis puudutab seda lennukitseeni, ta meenutab seda üleeelmist Mission Impossible filmi, kus on selle Burj Khalifa juures olid, oli vist neil, ei. Seda ma isegi ei tea. Kuues oli Rogue Nation, eks siis viiendas, mis oli see... Need on nii palju, või? Jaa, need on päris palju. Kuues on kõige unustatud minu jaoks, aga viies oli jah, see Burj Khalifa oma, mis ala pealkirja oli. Ma teadsin, et ainult kolm on. Oi, need ajad on ammu. Ja ta meenutab, jah, seda liivatormi kohta meenutab just, mis neljandas filmis oli. Äkki kuuled mäletavad seda filmi kõdes. Ja kohe läheb mängu sisse. Kohe ajal, et selle, see ei ole Burj Khalifa muidugi, see on Burj Al-Qasami nimetus pandud. Ilmselt ei tohi seda nimetus kasutada lihtsalt. Ja see on fucking kõrgel. See on nii kõrgel, see näeb nii ilus välja, kui sa seisad. Miski pärast FPS alguses langes mul 30 peale, see mingi, mis juhtus? Aga pärast ma sain teada, miks. Aga see näeb nii kena välja, seal on mingid nagu... pärast sa ei teada, miks see kõlab nagu, ei, see on story seletus. Jaa, täpselt, jaa. Aga sa näed, seal on kuuma õhupallid. Ma ei tea, kas seal on mingi pidu parasega toimumas mingi kuuma õhupallide nagu festival, aga seal on neid mingi... 10 tükki vähemalt. Kuuma õhupalli festival. Ja sa näed mingi majade otsi nagu kuskil lihtsalt selle sudu ja siis liivatormi nagu sees paistavad. Suudes sudu. Linnud lendavad ringi. Mul tekkis parakas, kas ma panin ikka video tööle, aga sa räägid asi. Jah, aga FPS oli 30, mis on aru miks ja siis ma sain aru. Esiteks ma jäsin viisinki peale, mis paneb lukku kas 30 peale või 60 panin peale. Panin küll. Ja siis ma vaatasin super sampling. On siuke asi, mis tõmbab niimoodi, kui sa paned selle põhja, siis on FPS 24. Kui tõmbad selle maha, on FPS 120. No kui sa mängid ju 4K resolutsioonis, eks?
No super sampling on ju põhimõtteliselt see, et ta paneb sulle ju nii-öelda sa mängiks kaheksa kaas või mis iganes. Jah, ta, no, ta eesmärk lihtsalt on see, et no, LESM põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ta kõik need eemaldab selle jagi nii-öelda kõikidest kaadritest siis, aga ma ei näinud eriti vahet. Tõmbasin selle maha korraks, tõmbasin täiesti peale. Väga detailide vahe poolt näha, juba tõmbas on maha jäin kuskile 120 juurde ja pärast mm-hmm. ma enda siis panin vist 1.20 juurde, siis ta jooksis 60 vastavalt minu refresh rateile. Tegelikult mul pole vahe, kas ma mängin 120 või mitte. Aga jah, tooriga läheb kohe sisse ja sa oled kohe Burj Khalifa otsas ja tundub, et ta algab nagu hoopis teistmoodi kui teised mängud. Aga kohe, kui sa oled selles majas sees, kohe, kui sa oled panud mingi kostüümi selga, siis sa vaatad, see on see vana hea tuttav Hitman. Et kuskil tekivad need opportunitid nagu story missioonid vastavad sellele, kui sa satud õigesse kohta kuulad juttu pealt. Mm-hmm. Kohe kõik klassikaline. Selle kohe pole mitte midagi muutunud. Sa tunned selle mängu koheselt ära. Ja selle mõttes, noh, aru saadav, nad ei pea ju rattas leiutama. Rattas on väga hea ja töötab ja liigub väga kenasti neil. No nii hea ei ole, astus tagasi. Damn, poliitiline. Võik ka nii jälle, jah. Aga selle 47 nägu on teissugune veits. Et ma olen jälle teda muutnud. Eks ta on vanemaks? Ei, ta on nooremaks muutunud. Ta on nooremaks. Kui sa paned kõrvuti pildid. Ta näeb oluliselt noorem. Mitte oluliselt noorem välja, aga ta on lihtsalt nägu on laaks, nagu ta oleks vahem lihtsalt läinud mingisuguse uuele näoreemile nagu üle lihtsalt. Et ta näeb sellukene... Palju see oli 2 aastat on nüüd vaheta? Eelmise osaga. Sa mõtled nagu... Story mõttes nagu ei ole. Kahe ja kolme vahel. Kas nagu narratiivi mõistes ei, või lihtsalt arendus mõistes? Arenduse mõttes. Jah, umbes 2018 oli vist eelmine. Yeah. Mm-hmm. No siis on see, et tüüp oli kuskil Bahamadel puhkas ja tõmbas nooremaks veits. Mm-hmm. No teises osas oli üks missioon seal Bahamadel või kus... See oli see viimane, see kuurort, see oli päris ja see oli väga hea level. Ma mängisin seda mingi 30 korda uuesti. Aga jah, ma hästi vähe olen mänginud, nii et ma ei oska nagu väga palju muljetada, aga väga hea välja. Nende see in-house mootor on ilus, töötab. Kohe seal, kuna seal Burj Khalifa tipus, siis sa näed, seal on piduparasegu toimumas ilmselgelt, sest millised mennis ei ole kuskil suures ägedas serveris või majas pidu. Ja katus on nagu klaasis, siis sa näedki seda taevast nii, enda kohal. Ja siis päike paistub sisse. Ja sa näed, kuidas kõik need nagu päikse kiired paistavad läbi selle klaasi tulevad sulle sisse ja sa tükka aega sinna mingi screenshot, see on kõige nii kena. Mm-hmm. Et jah, väga, väga fun ja tore, nii nagu Hitman ikka selle koha pealt. Lõpuks saab tõdeda, et on esimene mäng, mis series X-i peal näeb tõesti next gen välja. Wow, see võit. Ma saan ka selle üle kontrollida. Jaa, lõpuks! ai! Nali on selles, et ma ossin täna just Xbox Series X-i. Ma isegi nägin seda. Ja see on praegu mu kontrolaua peal. Miks sa siia pead seda? Sellepärast, et meil, meil juba oli saade, kus Xbox Series X oli laua peal. See, oota, nüüd sul on PlayStation 5 ja Xbox Series X. Jah. Okay. Mul kõik vajalikud asjad olemas. Kõva pois. Jah. No, nüüd Ragnar ütleb, aga mul on 3080. Mm-hmm. Jah, täpselt. Ma siin päriselt saan 4K-s mängida Assassin's Creed. Jah, täpselt. Heakene küll. Liigume vaikselt edasi. Teine asi, mis on suhteliselt värske ja uus ja rõõsa, Scott Pilgrim vs. The World, The Game, Complete Edition. Just. Vana mäng tegelikult, aga. Vana mäng, mida... Irooniliselt mitte nii uus, aga siiski uus. Mina ei ole seda 10 aastat tagasi mänginud, aga ütleme niimoodi, et sai ostetud selle emotsiooni najal, et kuna tegemist on beat'em up mänguga, et siis, ja seda on nii väga palju kiidetud, siis... Tahtsin ära proovida, mäng ise väga kallis ei ole ka, vist mingi 15 eurot äkki või? Midagi sinna kanti, mingi 12 najal oli. 12, jah, see umbes 15 eurot. Siis sinna samasse kanti, jah. Ja arvult teile on ta seal Ubisoft plussis kolemas. Mm-hmm. Ubisoft Connect plussis. Igatahes Ubisofti selles kuumaksupõhises asjas. Eks, ja see vist pluss see. Krat, fuck, jah. Jätke Uplakes ja siis teine just. Lihtsalt jätke. Siis on nagu aru saada. Aga ise mängin Switchi peal seda ja ma ütleks, et on tõsiselt hea mäng on. Et, ta on küll võibolla tsipa raskem, kui on näiteks oli see Streets of Rage. Lihtsalt vaenlaste nagu see tagumine on nagu pikaldasem. Mm-hmm. Aga nemad teevad sulle ühe reegiga palju rohkem damage'it kui sina neile.
Jaa, ta oli natukene sellisem aeglasem. Just. Mis raskusastmusega mängid? Ma võtsin selle, mis ta by default andis, ma ei tea, ausutades, normal äkki või? Keskmise vist pani. Jah. Ilmselt ma ei tea, sõnaga, ma ei süvenenud sellesse, ma võtsin lihtsalt next ja... Aga selles suhtes, et ma hetkel vist olen mingi 2 või 3 nii-öelda seda, ma arvan, et need on maailma, ma ei tea, selles suhtes, ma läksin nagu lumisteta linnatänavat, et läksin kuhugi siuksesse kõrbemoodi asja ja siis sealt veel edasi. Et need olen läbi mänginud ja senimaani mulle väga meeldib. Et narratiivselt on ta väga siuke filmilik või noh, filmi lähedane, kuigi tal vist mõjutusi rohkem on äkki koomiksitest. Ta on jah, ta on otseselt põhineb koomiksistiil. Just, et ma koomikseid ei ole lugenud, aga... Väga hea ta on. Aga mulle isenest meeldib. Kus juures enne mängu ilmumist vaatasin isegi filmi uuesti ära ja fuck, see on hea film. On tõesti, väga, väga fun. Pean endale uued koomiksid ost meelmis, et mul oli nagu tervese seeri olemas 6 tükki ja siis need said, osad pooled neist said veekahjustuse. Oi kurat. Mis juhtus? See oli aasta 2013, kui ma elasin Mustamäel, käisin kinos ja õhtul tagasi jõudis, tegin ukse lähti, vaatasin, nahui kuu peegeldab põrandalt vastu. Ja siis panin tuleb ülema, okei, kuskil üleval oli toru lõhkend. No, mis siis krooni lahti? Toru oli lõhkend, see oli nagu kõik põrand oli märge ja sein oli märge. Aga kas neid üldse müüakse veel või kui nagu limiteeritud see koomiksi seere? See on hea küsimus, ma ei ole päris kindel. Ehk leiab kuskilt. Okei. Praegu nüüd, kui nad lasid mängu uuesti välja, miks mitte koomiks sama sooja uuesti välja? Selles suhtes saab uuesti seda sama lehma lüpsta, nii et vahet ei ole. Aga jah, mis mulle kõige rohkem võibolla meeldib, on see soundtrack. See on siuke väga, väga retro. Et ongi siuke 8-bit muusika. Või noh, päris 8-bit ei ole, et seal on nagu tavainstrumentega kuulda. See on mingi segu. Ta nagu simuleerib seda 8-bit stiili. Mis selle bändi nimi oli? Anamanaguchi. See oli Jaapani mingi punkt bändi? Ei, Ameerika. Ameerika? New Yorkist. Okei. Aga ei, mulle üldiselt meeldib. Arvuti peal ta on klavituuriga mängimiseks pole ilmselgelt loodud. Kui võtad selle kontrolleri layouti välja, siis ta näitab sulle muidugi Xboxi pulti seal. Aga õnneks keyboardi omad on ka olemas. As it should. Aga päris kohutav oli seda default keyboard layoutiga mängida, sest noh, VST-ga liigud ja siis I, K, L, J ja U on siis nagu fighting mechanics. Eks siis nagu Mortal Kombat. Ma vist saan lüüa. Eks siis mul läks mingi 20 minutit, et sobitada kokku enda jaoks käepäraselt mugavalt ümber panna. Kõik ühe nupu alla lihtsalt. Kas sul seda Xboxi pulti ei ole üldse? Ei ole. PlayStationi pulti kõimselt ei saa. No tee proovi. Ma ei ole kunagi arvuti peale isegi testinud PlayStationi. Üldse ühtegi pulti nagu ühildanud. Ma ei tea, kuidas isegi käib. Aga pane juhe taha. Mis kuradi elitist sa oled siuke? Ma mängin klaviatuuriga. Selles suhtes ei tähenda ainult seda, sa pead puldiga ka ikka nagu mängima vahepeal. Konsooli mängigi. Ei, no sa pead nagu arvutil puldiga. Arvutil ma ei mängi puldiga. Aga ei, seda nagu peaks tegelikult. Kohutav. See tunnetus on nii võõras kuidagi sellist beat'em up mängude mängimisel ka. Et sa juba tunned, et midagi on nagu vale. Midagi on viltu. Mis siin ajendus seda nagu üldse ostma või... Ja ma kunagi mängisin teda, siis enne kui ta maha võeti kuskilt, kus ta oli seal Microsoft mingi live services või kus ta oli. Kas see oli Xbox või? Ei. Ma ei tea, kus see oli PC peal. Jaa, okei. Ta oli mingis services üleval. Ta oli see live arcade või? Jaa, täpselt live arcade oli üleval. Ja siis mingi 2010 või midagi täimaldati igapoolt ära, sest nende mingi lisents sai läbi. Ja sellest saadik tegelikult pole mängu saanud mitte kuskilt enam digitaalselt osta. Vastab tõele. Täpselt, nüüd ta on siis nagu tagasi. Aga jah, sõbra, kus kunagi mängisin, siis ta mulle väga meeldis. Aga mida see kõrdi filmid seda oli? Oli ka mingi 2010? 2010, jah. Võibolla. 2010 aastat. Aga ei, see on väga... 2010, jah. Täpsemalt september 24. No nii. Selged pildid.
Kui selle mänguga on ühel pool, siis veel üks natukene uuem asi on Monster Hunter Rise'i demo. Kas see oli uuem või? No ta on piisavalt uus, ta on mingi nädalake võibolla. Ja, no jah, võibolla kaks. Ja. Aga mida, no nad on ikka võrreldes selle muu kraamiga, mis meil siin üles märgitud on, siis ta on no, ja, ikka siis uus. Ta on ikka väga värske. Ja, ja. Mängisid sa koos Margusega? Ei, ma ei jõudnud selleni, ma mingi ma ei tea, mis aja hetkel ma mängisin seda, aga siis ta ei olnud igates kuskil onlineis või tegi muid asju. Okay. Ma hakkan nagu kombineerima ka, mõtlesin, ma lihtsalt lähen natukene korra uurin. Tegin selle tutoriali läbi, nagu ta soovitas ja siis esimese missiooni. Esimese lihtsama ja et ma sinna raskemasse ei hakkanud kohe ronima. Aga ta näeb jõhkralt uus välja, nagu võrreldes, või nagu võttes arvesse seda, et mis masin on ta peale jookseb, siis ta, nagu ja, ta on üllatavalt nagu selline terav. Väga kena nägi välja, et ma proovisin ise handheldis kui ka teleri taga ja ma olin nagu tõsiselt üllatunud, et see isegi nagu ületas Breath of the Wildi graafikat. Mm. Et jah, jookseb väga, väga hästi selle masina kohta. Aga pigem nagu võrreldes siis Monster Hunter Worldiga, ta on läinud jälle siis nii-öelda juurde juurde tagasi, ehk siis veits nagu rohkem siuke fännidele suunitletud teos. Vähemalt mulle tundus, sest Monster Hunter World oli nagu siuke casual gamerile ka väga sõbralik, aga see uus siis raiseliseks. Raise, jah. Ja Raise, see nagu jah, tundus jälle siuke, et nagu oleks vanasti PSP peal mänginud seda, mis iganes Monster Hunter 4 või mis see oli. Neid fucking osasid on nii palju, ma hui mäletan, mida ma käsikonsooli peal mängisin. Mm. Aga jah, selles suhtes, et ta jah, ongi nagu ilus, aga ma ei tea, otseselt nagu siukest leekida minu siis ütitanud, et oh, seda nüüd tahaks seda küll, reigelt mängida. Mm. Et pigem oligi tore, et nagu demo sai ära proovitud. Ja, ja nagu kui sa oled selle niši fan, siis tõenäoliselt leiad siit nii mõndagi. Meie ilmselt ei ole. Muidu ja. Ma arvan, et mütaks selles Monster Hunter Worldis, siis see on vaata see Game Passis, siis oleks nagu lihtne mul sellele kätte saada. See expansion see olemas. Ice World ja. Mis iganes ja see oli mingi vahepeal üli totralt odava innaga Iceborne Monster Hunter ei mänginud tõesti palju on. Neid on päris ootralt ma ütlen, et selles suhtes, et isiklikult see nagu mäng mulle väga meeldib aga lihtsalt ma tean seda, et ma olen juba selles vanus, kus mul ei ole aega seda mängu grindida. Ja see tundub nagu selline asi, kuhu sa paned hästi palju aega sisse just. Või no pead panema nagu see idee ise on nagu päris tore. Ma mõtlesin ka selle esimese selle koletisega seal üle terve kaardi jahtisin teda. Ja see oli nagu siuke enam vähem fun time. See, ma võtsin ka mingi suure mõõgaga venna vist ja siis nagu seda mõõgalöökil ja raske aegel sihtida õigesse kohta. Aga üldiselt sai hakkama. Ja siis mingi veidra asja oli see, et ma tegin seda teist tutoriali ka, vaata, mis oli mingi ratsutamise, mis iganes värgi. Yeah. Ma ei saanud sellele pihte ja siis mõtlesin, et okei, ma ei viitsi, aga seal ei olnud nagu seda teemat ka, et sa saaks panna mingi start ja quit tutoriali. Mõtlesin, et nagu mis asi see on. Ja pidin nagu terve mängu kinni panema ja siis uuesti tööle panema, et sinna päris missioonile minna. See oli nagu raiskasi huvitav. Raiskasi enda ühe korra, seal vaata oli vist mingi korda aru palju see mängused käima. Mida kas need tutorialisse kehvidavad aga? Ei tea. Need vist olid ikka pigem missioonidesse. No vahet ei ole, nagu ma nii ei kavatse kõike 30 korda seda läbi mängida. Raisi see on siis nagu täispikka meeguna, on ta väiksem või suurem või samaväärne, mis oli nagu World või... Ma saan aru, et ta on nagu enam vähem nagu peaaegu samaväärne või? Sest väidetavalt seal on ikka võibolla siis pisut väiksem, aga seal ikka pidavad sisu olema. No selles suhtes, et vist see story osa ise jääb ka sinna kuskile 40-50 tunni alla, aga, oh my God. Aga oh, seda nii-öelda muid tegevusi vist jagub seal ikka sinna tuhandete tundide alla. Uina-muina tegevusi. Ata story Monster Hunteri seerias on siis lihtsalt ühes koolis teiseni. Ja eks seal ikka vahepeal ole juttu ka äkki? Okay. Ma ei tea. Worldis oli midagi, ma üldse ei mäleta, mis see oli. Ah, see oli see, et sul see nii-öelda laevastik või see last
kukkus alla ja siis sa sattusid sinna mingile monsterite saarele, aga... Ja siis mingid kassid tegid süüa sulle. Ja kassid tegid süüa ja... See oli väga hea. Ja, väga armused kassid on samas. Mm-hmm. Aga... Mäletan sellest seda, et Margus kauples sellele välja vist kolmanda koha meie aastamängude edetabelis. Väga võimalik. Ainult nende kasside pärast kindlasti. Ei, no seal oli hästi, tal oli mingi korralik nimekiri asjadest, mille ta välja tõi selle koosoleku käigus. Ma mäletan seda, et ta suutis argumenteerida uimaseks küll. Ja. Uimaseks. Ei, selles suhtes, et ma isenesest sain aru, sest mulle Monster Hunter World meeldis ka, aga noh, seal vist samas ei olnud väga midagi sellist muud ka, mida ma olin tarbinud, siis ma olin sõike Margusega nõus. Mm-hmm. Et jah, kolmas koht on. Ei, see oli igat ajus, ma arvan. Ja, eks näis, ma ei tea, vaatab, kas ise nagu ostma ei torma, kui keegi pakub seda mulle, siis ma mängiks. No, see, kas see oli see wink-wink Nintendo või? Nintendo? Sa tead mu numbrit. Ja, sa tead mu e-maili aadressi. Parooli. Tead parooli, jah. Te võite kaks koodiga saata, siis me saame Steniga koos mängida. Wink-wink. Siis teeme ühe missiooni ära ja siis, me viitsin hakkab. Lähme mängime kõiki neid teisi mänge, mida me kogu aeg oleme mänginud. Jah, mida meil on tegelikult, kuidagi terve kapp on täis, aga lihtsalt vaatad jälle, et mängid veidi, sitaks tuus, siis tuleb uus mäng. Vaata sinna, üli tuus on see. Rääkides sellest haiguses, siis ma mängisin läbi Marvel Spider-Mani PlayStation 5 peal selle remastered versiooni. DLC-d kõik. Alustasin selle, mis iganes City That Never Sleeps ja need kolm episoodi tegin järjest läbi niimoodi, et noh, episoodi aaval, et tegin kõik 100% ära kõik need piirkonnad ja värgid ja siis liiksin edasi järgmise peale. Mis järgmise nimi oli? Turf Wars ja siis kolmas oli ka midagi. Kolmas oli siis selle hallipäise naisega. Ja see The Silver Lining äkki oli vist. Jah. Aga jah, ta on jätkuvalt väga hea mäng, siin ei ole nagu midagi uut ega huvitavat selle kohta öelda. Võibolla nii palju oli, et teisel korral läbida on natukene lihtsam, sest sa tead, mis siin tees ootab. Samas ta läheb jätkuvalt läheb progressiivselt halvemaks, sellepärast, et need vastased muutuvad progressiivselt tüütumaks. Iga kord leiutatakse mingi kuredi uus nippi juurde, kõigepealt esimeses tulevad need suured tüübid kuulipildujatega, mis tegelikult on jõhkralt lihtne maavate lihtsalt lasen neile elektrit ja nad molli. Siis teises episoodis tulevad need kuredi jetpackidega vennad, kes lendavad igale poole. Siis kolmandas on absoluutselt kõikidel need kuredi seibli rüüd seljas ja siis nad on mingis metallist ja siis pead peksma neid kogu aeg, siis mõtled, viitsi. Aga samas ma õppisin kasutama rohkem neid gadgetid, mis Spider-Manil on, ehk siis kui sa oled mingi kuskil katuse peal, siis tavaliselt võtad esimese asjana selle kõrdi concussion blasteri, siis tõmbad terve roodu neid katuselt maha ja siis tegeled ülejäänutega. See on mõnikord jah, päris fun, et kasutad selle granaadi nii-öelda ära ja siis vaatad, platsi ongi puhas juba, ma ei peaga midagi tegema. Sellega meenub see, et kui ma seda Spider-Mani läbi tegin, siis ma vist põhimõtteliselt kasutanudki neid gadgeteid üldse, kui just mängi sundid. Kasutasin kogu aeg neid. Ja, ma hakkasin ka teisel korralikku kasutama need, mis panevad vastased õhku hiljuma ja seal on nagu need tegelikult päris huvitavid kombinatsioonis, viskadki nagu need vastased õhku ja siis viskad neile need kuredi nöörid külge. Aga neid kombosid nad vist õpetavad nende screwball challenge'ite käigus ka, et seal on nagu mingid need teatud momentid, kus tõtab, et kasuta neid kahte ja sa vaatad, god damn, see on päris hea plaan. On küll, jah. Miks me selle peale ei mõelda? Vanakooli nagu peksmise teel saab ka hakkama tegelikult, jällegi see võtabki kaua aega ja see muudabki võibolla asja tüütuks. Juhul, kui sa ise ei tee endale seda asja lõbuseks ja ägedaks tänu nendele kesutitele. Mäletamist mööda, kui ma esimest korda mängisin PS4 peal, siis pärast avastin, et seal on nagu mingi nupp ka avata, mis kahe asja vahel vahetab neid kiirelt. Aga siis iga kord, kui ma nagu alustasin seda challenge'ist, mõtlen, tavai, vajutad selle kuridi R1 alla, nii ma nüüd valin selle. Võtad oma kallist aega kõik slow motion nagu nii. Nii, võtame väikse puhka pausi, tavai. Ja edasi. Aga jah, mul on hea meel, et sa sai lõpuks läbi sellepärast, et iga kord, kui PlayStation 5 tööle panin, tuli mulle esimese asja notification, et me ei saanud sinu save'i sünkida Spider-Manil, mingi error on.
siis mõtlesin, okei, jah, aitäh. See on jätkuvalt siis nii katki või? Ma ei tea. See süsteem on miski pärast hea. Ühe korra ma muidugi panin, või no, ühe korra läks masin sleepi ka, kui Spider-Man töötas. Ma mõtlesin korraks, et oi blin. Ega nüüd pekki ei läinud midagi, aga õnneks ei läinud. No õnneks sul on teine kosool olevus. Ja nüüd saab vahetada. Tuleks ma mängin siis Xboxiga. Aga see elamust nagu suurendas see ka, et 60 sekundis ja... Ah, mina ei tea. Ja kõik see. Mõtlen ausalt, et nagu Xboxi peal ainukene praegune lõbu, mis on pigem nende mängudega olnud, on see, et sa saad osaliselt mängida 120 FPS-i full HD-s mängida. Ehk siis see on nagu, noh, Borderlandsi puhul see teeb mängu nagu palju nauditavamaks. Selle peab alla laadima. Doom Eternal, kus juures nüüd on by default 120 FPS. Seda me ei kavad selle laadida. Mis teeb selle nagu... Oori laen alla. Ja Oori, see on väga hea, aga Doom Eternali puhul see... 120 FPS teeb selle nagu õnnetu mängu nagu palju paremaks. Ei ole ta midagi nii õnnetu. No, see ei paranda neid kredi... Parkuurimist, neid süsteeme, seda, mis jah. Olid seal nii või naa. Aga nagu sul on võimalik seda palju sujuvamalt nüüd teha, sest mäng jookseb sujuvamalt. Sul on palju, võimalik palju sujuvamalt selle mis oli, Marauderi käis peksa saada. Jaa, seda ka, jah. Thank God. Rääkides PlayStation 5, siis mõtlesin, et vaataks, mida Destiny 2 mulle pakub, sellepärast, et sinna jõudis see Next Gen update vahepeal ja kuna see on nii tasuta mäng baas Destiny vähemalt, siis mõtlesin, et natukene teen. Tegin selle, mis on kuridi kosmodroom, see Venemaa osa või? See alguses, kus ärkad. Ja, ja, see on sama, mis selle esimeses ka. Ja, nad on vist kokku liitnud esimese osa selle alguse, siis ma ei tea, mida nad edaspidi teevad. Ma ei ole seda nii-öelda algusest üldse mänginud. Ma tean, et see map lisati sinna. Yeah. Aga reaalselt, kuidas see nagu tänaseks päevaks see mängi, et kui sa tuled uue mängijana sisse, et kuidas see nagu välja näeb, see absoluutselt ei kujuta ette. Ja, seal on, noh, härkadki kosmodroomis on ju, su koost ütleb, et oh, jah, sa olid mingi ammu surnud ja lõpuks härkast ellu ja kõik on nii muutunud. Ja siis kohtad mingit tüüpi, seal ta annab sulle paar missiooni ja siis jahite mingit nõida või mis iganes selle kuredi nimi on. See, kes kult tuli. Ah? See, kes... See oli Wizard. Ah, vabandust. Seda lauset kahjuks ei ole. Aga nad on... ma saan aru, et nad on nagu selle teise osa... nii-öelda katsiinilikud seksioonid asendanud lihtsalt sellega, et sa kohtad mingi tüüpi ja ta ütleb sulle mingi sellise JRPG-likult ütleb mingi lause, siis üle on kõik nagu mingi tekstina kuskil kõrval olemas. Ei, see vaheklipid on ikka ka, aga need on teatud kohtades ainult loos. No ühesõnaga, ma ei ole ühtegi näindel. Ja selles suhtes need on suht arvatud. Teises osas oli nagu rohkem neid ikka. Alguses küll. Ja. Aga jah, möllusin seal kosmodroomis, tegin neid missioone, tegin natuke paar patrulli seal kuredi EZTs, see oli see kuredi Euroopa mingi seksioon, kus tüüp European seal... Dead Zone, EDC on see. EDC, EDC, kus see tüüp seal kuredi kellatornis on, seal ootavad mingid missioonid, seal patrullisin tükka aega. Mõtlesin, et kuredi siuke ajutu mäng on, aga hästi mõnus on nagu minna, paned siukse ajuvarne ja ei mõtle ja lihtsalt lähed ja kõmmutad ja sellepärast, et see kõmmutamise osa, see on nagu jõhkralt hea. Kirjutasin ka kuskil, et hetkel vist ei ole ühtegi teist tulistamismängu, mis oleks nagu niivõrd hea fiiliga, kus sa lähed ja sa nagu tunned, et su relv teeb midagi mõnusalt tämmi. No, Titanfall 2 vist on jätkuvalt veel teine see, mis hoiab hästi nagu seda shooterite lippu kõrgel. Võibolla peaks minema sinna ka tagasi. Aga üldiselt teha selles suhtes, et Call of Duty näiteks on, noh, nad on toredat mängud, aga nagu gunplay kui selline on jätkuvalt kõige parem on Destiny ja Titanfallis. Seal ei ole tõesti nagu väga raske on leida mingit konkurenti, kes vähegi suudaks kandadele astuda. Destiny puhul nüüdseks ongi nagu see, et ta on ka liiga siukseks võibolla fännidele suunatuks läinud.
sest ütleme niimoodi, et kui ma peaks tänasel päeval Destinis, või no isegi vahet pole, ma olen seda mängu mänginud nagu sitaks, aga kui ma praegult selle mängu käima panen, ma ei tunne seda ära, see on nagu nii fucking palju asju on sinna juurde topitud, ma ei saa enam üldse aru, mis seda nagu tegema peab. Seal on nagu tulistad, aga selles suhtes, et kus ma head keeri saan ja niimoodi, et see on nagu täiesti siukseks. See ei tööta nii nagu vanasti, et sa tapad vastaseid ja saad luuti. Ei no, on, aga selles suhtes sul on sinna igast mingid kureti, mis need on? See on hästi palju mingid erinevaid trackerid ja bountysid ja rakke. Bountysid ja asju on sinna nii palju. See on, et menüüd on okei, okay, see on siis looting with extra steps. Aga see, jah, sa lihtsalt tulistad ja siis aegajalt tuleb mingi notification, et sa täitsid selle ära. Mm-hmm. Vajutad igale pool, lihtsalt vajutad jah, ma tahan seda ülesannet teha. Jah, lihtsalt ole nõus kõige. See on nagu yes man the game. Jah. Yeah. The Jim Carreyga. Jim Carreyga, jah. Jah. Ei, nagu mõtlesin küll, et kui me oleks mingi haigusega, mis nõuab, et ma pean proovima põhimõtteliselt igat uut mängu, siis Destiny 2 oleks juba hea asi, mida nagu graafikusse võtta ja toksida niimoodi stabiilselt. No eriti nii, kus ta on tasuta ka. Ja. On ta nüüd pikalt tasuta on, eks? Mingi paar aastat juba? Ei, päris paar aasta vist on ta nüüd olnud. Võibolla aasta, jah. Okay. Sest jah, ta läks et ära Battle.netist, nüüd ta on Steamis. Ja, ta pärast seda põhimõtteliselt läkski tasuta. Steamis tuligi tasuta kohe. Ja, Steam tuligi tasuta. No ma ei olegi ta uuesti tööle panna nagu Steamis, et Battle.net kaudu ma mängisin päris palju teda. Ma ei mäleta. Ma tahaks nii palju edasi mängida, et saada aru, kuidas nad selle loo kokku keevitavad sinna teise osa omaga, kui nad seda teevad. Sest neil on ju sa nagu... pead lugu nüüd, kui sa tahad lugu mängida, siis sul on kaardi peal kuskil oli see isegi nagu see linnuke või see nagu nupp. No põhimõtteliselt sa võtad vaata selle mingi maailma kaardi lahti ja siis sul on see, kaardi peal on see latakas, kus ongi nagu see mingi story missiooni ja siis sa hakkad nagu lihtsalt neid järjest tegema. Okei. Okay. See ei ole enam see, et kui sa nagu praegult mängid, et sul nagu tuleb mingi hetk story, vaid see ongi see, et sa pead selle story osa nagu ise valima. Et nad selle narratiivi põhja nagu kaotsid suht ära. Okei, okay, see on nii veider. See on veider, aga samas intrigeeriv. Ja see, mis see, mis iganes enne seda nüüd viimast DLC-d oli see expansion, sellega oli ka täpselt see, et sa tegid nagu vist mingi mõned tunnid mängisid, mõtled, et oo, et sa saad nagu lugu ka suht suur sitagi on seal. mind huvitab nagu see, et kes kurat on see, mis iganes, The Drifter või kes jaa. Gate 6 asemel on. Nad lihtsalt mainivad seal, et Gate 6 suri siin iljuti ära ja nüüd see Drifter, ma ei tea. Lihtsalt võttis tema asja. Sellega oli vist see, et sa pidid mängima mingit eventi selleks, et aru saada, kes see tüüp nagu on. Oh, Jeesus. Oh, appi. Okei, okay. Ühesõnaga peab vist sügavamale sukelduma. Gate 6 võib ära. Jaa. Spoiler. See ole isegi nagu, see ole nagu isegi mingi selline spoiler, et sa mängid ja saad nagu avastada, oh my god, Gate 6 suri. Vaid nad kasutasid seda mingis traileris või kogu see event oli üles ehitud selle peale. Forsaken oli see, Gate 6 kus Gate 6 surma saab. Destiny 2 call on Gate 6 dies. Siis reaalselt põhimõtteliselt siis mul nagu kaduski suht huvi ära, kui nagu Gate 6 mängust ära vaatis. Jah, nagu see oli küll... See oli nagu reaalselt kõige humoorikam tüüp üldse enda fucking debiilsete naljadega, aga need olid naljakad. No jah, Nathan Fillion. Nüüd mõtlen, kas ma mängin seda PS5 peal edasi või alustan Xboxi peal uuesti, sest see on Game Passis. Kõik, no, Game Passis pask, on sul, aga sa ju Xboxi peal mängisid ka, et sul on ju tegelane olemas seal. Ja. No, seal peaks isegi rohkem olema. Võtta, Game Passis on kõik need lisada. Jaa, absoluutselt. Ja. Ja sul PlayStation peal on ainult see baas. Ainult see baas, jah. Okei, siis on mõistlik minna. Oleks küll mõistlik, jah. Et see... Paljud asjad oleksid meistlikud. Arvastades, kui palju mina omal ajal selle mängu peale nagu iga expansion, mis tuli, oli ju vaja vastu, et raha kulutsin, et siis nagu fuck Game Pass on praegu mõtled küll, et kurat sa saad kogu selle kompoti, saad nüüd 12 euro eest kuus. Mm-hmm. Et see on ikka nagu ritsilt hea deal. Mäletan, ma ostsin esimese osa kasutatuna suhteliselt kohe, kui see ilmus. Mm-hmm. Eks noh, nagu väga väike võit oli see rahaliselt. Ja siis selle ajal, kui mu palk oli nii või pisik, et ma üle nagu sõin lihtsalt nuudlit. Okei.
ma ostsin 2015 Destiny. Ma eelistasin Destiny söömisele. Mis ütleb sinu kohta nii mõndaga. Aga mul oli jah see, et ma ostsin vist selle lõpuks Destiny PS4 peale, ostsin 2015 Rootsist, GameStopist, 3 euroga. Nice. No ja siis Sten otsustas, et tema ei söö rohkem, sina lähed Rootsi Destiny 2 ostma. Ühte Rootsi ostma. Ei, aga ma olin nagu nii Rootsis ja ma vaatasin, oo, siin on GameStop, läheks vaatajaks. Siis vaatasin, Destiny, 3 eurot, jaa. Jaa. Aga siis ma sain aru, et ma pidin PS Plus iga veel ostama, siis ma mõtlesin, et fuck küll. Fuck. Mind selles mõttes on nagu veits kurb, et nende platform on nüüd Destiny 2. Mingi number on seal järgi. Jah. See nagu rikub seda üldmuljet kuidagi. Selles suhtes üleüldis mõttes see mäng oleks võinud pigem olla siuke rohkem nagu casual gamerile siis nagu narratiivi põhine, et see, kes nagu grindi tahab, et siis sellel on see nüüdelda endgame või kuidas seda kutsutakse, et siis seal grindi ennast surnuks palju tahad. Et... No tegid üldse väga palju imelikku valikku, et küll pidi olema see 10-aastaku mäng ja siis paar aasta pärast tuli Destiny 2 hoopis. Firmamärk brand oli olemas, mõttes Destiny, mis asja hakkad numbrid sinna panema, tegelikult olemas juba see nimetus. No see oli see Activisioni palve vist, kui nad esimest korda seda tutvustasid, siis ju oligi kõigil aru saama, et tulebki lihtsalt, et üks mäng ja siis nad hakkavad selle peale ehitama, mida nad praegu teeb. Aga samas vist esimese osaga oli see mingi mootori teema oli ka neil veits pekkis, et seal nagu jätkamine oleks on suht võimatu. Aga nad läksid täiesti uue mootori peale? No jah, mingi nii-öelda tänapäevas, mõttes neil see vist need dev toolsid asjad olid väga vanad. Kuradi ja mootori peal see üldse oli? See on mingi ka in-house asi vist oli. In-house engine. Aga ütleme niimoodi, et jätkuvalt, ma ei tea miks, aga mulle Destiny ühe nagu õhustik meeldib palju rohkem. Ta on nagu kuidagi hoopis teise feelinguga, kui on Destiny 2. Et Destiny 2 praegu... No, mis on mingi paar kuud tagasi äkki proovisin või millal see Beyond Light või see ei ole midagi. Mingi kuu aega tagasi ei see on vist. Nii vähe ei olnud minu mõelest on natuke rohkem no ühesõnaga siis kui see fucking patch tuli sinna Destiny see next gen update siis ma proovisin seda see, no, minu ajaks on see mäng nüüd nagu lihtsalt et viskame absoluutselt kõik asjad mis ideed meil on viskame nagu lihtsalt kõik ühte purk ja 10. november No jah, no, okei, siis on juba kaks kuud. Aga see on jah, siis ongi Bungie enda loodud mootor. Destiny 2 on lihtsalt siis teine versioon sellest mootorist. Just. Selgelt pildid. Viimase asjana minu poolt toon lauda sellise asja nagu Breakdown. See on Xbox peal Games with Goldis 2004. Aasta mäng. Ah, see on juba saab võtliselt seda, okei. Okay. See on ajast, mil Bandai Namco ei olnud koos, oli Namco oli teraldi. Ja. Namco, jah. Namco ajastust teenisti üksikisiku vaates, mis toona oli nagu siis juba siuke muljetavaldav saavutus. Ärkad, mingi täiesti suvaline tüüp ärkab kuskil laboris ja siis ta läheb, kus me käime üksi põlgi läbi, ärkab laboris ühesõnaga, tuleb selline klassikaline FPS-i tutorial, palun mine laboris nüüd teistesse tubadesse, kõigepealt vaata siia seina peale, nüüd vaata üles, vaata alla, tuled läksid põlema ja tähendab, et sinu silmanägemine on korras, palun nüüd mine järgmisesse tuppa ja siin sa hüppa palun sellest august üle ja roni siit seina alt ja roni redelist ülesse ja hoia sellest torust kinni ja siis shimmi sinna teisele poole ja vaatame, ja refleksid on korras, nüüd mine palun kolmandasse tuppa, seal siis tulistad ja siis kakled mis oskad on nagu... vajutada päästikule küll oskad vajutada päästikule, see tulistamissüsteem on meider siin ei ole nagu seda, et sa ühe triggeriga sihid ja teisega tulistad, seal on see, et sa vajutad aad, mis paneb automaatselt sihiku peale kellelegi ja siis sa tulistad. Okay. Mis on nagu väga siuke confusing. Plus siis teine asi, mis sellel mängul on, on see, et sellel on käsitse võitlus, üksikise kohatus, sa saad mingi kombosid teha isegi, mingid lihtsamaid kombosid, mingi kiire parem haak ja siis jalaga kohe makku järgi, mingi ala sellises stiilis. Need ei ole nagu midagi väga, väga rasket, samas on nagu siuksid erinevaid võimalusi piisavalt palju.
ja siis tutorial saab läbi, lähed tagasi enda palatisse, sööd väikse purksi ära, keegi on pand sinna mingi tunerohtu on ja siis hakkad nagu niimoodi ära kustuma samal ajal, kui sa selle veits maa ja taava vahel oled, siis mingid sõdurid, suva sõdurid tulevad, ründavad seda laborit, kõik hakkab põhku lendama, mingi kolm venda tulevad sinu palatisse, hakkavad sind ära tapma, siis mingi lambis täiesti tühjas kohast ilmub mingi tšikk ja see ei ole nagu mingi, et ta tuleb nagu teiste selja tagant, ei ta nagu reaalselt lihtsalt ilmubki kohale, siis peksab need läbi ja siis võtab su kaenla alla, viib su peldiku poti juurde, surub näpud kurk ja siis sa paned robi üksikisiku vaatas. Okei. Okay. Ja see on nii fantastiline, sest see on nagu, see on vaata ju teravdatud ka Xbox One X-i peal, see on nagu see backwards compatibility kaudu, siis sa vaatad mingit lihtsalt, mingi eriti rõlge texture lendab sinna kuridi peldiku patti. Oot, mis aasta mäng see oli? 2004-2005 äkki midagi sinna kaitse. Esimese Xboxi mäng. Esimese Xboxi mäng, jah. See peaks olema isegi eksklusiiv, kui ma ei eksi. 2004 jaanuar 2029. Aga siis paned robi ja siis hakkab nagu mäng... Ja siis hakkab mäng pihta, siis hakkad seal sellest läbi selle hoone põgenema. Ma mängin hästi palju, eriti palju mängisin mida mingi pool tundi seda, millest pool oli vähemalt see tutorial. Ja siis hea lähed, käite seal majas korruste haaval läbi, mingid sõdurid, tulistad neid aegajalt... ta ei näita sulle, sul ei ole mingit haadi, ta ei näita sulle palju sul kuule on ja midagi sellist on, siis otsid mingid tüüpe läbi, neid laipasid otsid läbi, kui sa oled nad maha lastnud, siis vaatad, võtad igakord mingi selle salve neilt, vaatad seda tükka aega ja siis kui sul on natuke elu läinud, siis võtad mingi batoonike, sa sööd selle, saad natuke elu tagasi ja siis sul on mingid joogimasinad vahepeal levelis. Üks moment oli selline, kus ma vajutasin kogemata selle joogimasina peale, siis see tüüb seal valib ja ootab, kuni see kuridi purk kukub ja samal ajal teised mingi tüübid tulistasid mind, siis mina olen seal Kas sa tibilt münte ka küsisid? Ei, seda siiski mitte. Ja siis ühel hetkel tulevad mingid kuridi ma supersõdurid või mingid kuridi tulnukrassi vennad, keda ei saa tulistada, kelle eest peab ära põgenema ja siis ma jäin lõpetuseks jäin mingisse seksiooni, kus ma sain aru, et peaks nagu tegema seda, et sa teed uksed lukust lahti, lased selle mingi tüübi välja see, kus sa edasi pääsed, see uks on nagu selles ruumis, kus ta mingit patrulli teeb ja sa nagu lased tüübi välja meelitad ta sinna, siis paned ukse lukud niimoodi, et sa oled selles teisel pool on ju Aga siis mingi täiesti lampi tekis mingi teine tüüp ka ja siis mõtlesin, what the fuck, mida ma edasi pean tegema. Et seda tüüp enne ei olnud, kui ma vaatsin ükskõik nendest kuridi akendest sisse. Ja siis ma jäin sinna, mõtlesin, et okei, vahet ei ole. Ma ei jaksa praegu. Mulle need mängud meeldivad, kus vanasti oligi see, et sa algul vaatad ka mingi, mis iganes hiilimismäng või see, et vaatad, et okei, seal ruumis on üks tüüp. Lähed seda venda nagu stealthiga maha võtma, siis vaatad järsku mingi terve kari kuskil. Kust need ilmusid? Ja nad on kogu aeg sealised ja moodi randi võimas, et sulle ei korraga näidata. Ja. Aga see on jah, suuke hästi selline veider mäng. Ta ei ole, ütleme... Kas ta on nii halb, et on hea või? Ta ei ole kõige mugavam mängida, aga ma ütleks küll, et ta on nagu... Vähemalt alguse põhjal on ta suuke omamoodi elamus, et nagu tasuks proovida. No jah, sa arvestades, et sa saad ta nii-öelda tasuta endale, siis... Siis jah. Eks ma võib-olla järgmiseks nädalaks juba on proovideks neis. Pole Xboxi väga pikalt käima pändel. No, võt siis. Nii, või, see näeb väga tuus välja. Väga, juba vaatas mingit esimest screens, üli tuus. Parim mäng. Kas sul mängudega sai kõik? Minul on kõik, jah. Te võite nüüd otsa üle võtta. Jah, mul on veel nii palju, et Jakusa 7 mängisin edasi, olen nüüdseks chapter 4. See oli ka viimane kord, kui ma Xboxi käima põhin. Jätkuvalt väga hea mäng. Ichiban on jätkuvalt parim karakter üle pika aja, kes on nagu videomängudesse toodud. Ja jah, eks kui ma vaikselt riivin seal mängus, siis nii-öelda lõpupoole. Lõpplahenduseni, jah, et ma ei tea, kaua mul selleks aega kulub ilmselt väga kaua. Palju sul praegu on kulunud umbes? No praegu ta mul vist kokku mingi 8 tundi, 15 chapterit on seal kokku. Ja see oli kõige kaugel? Neljas.
8 tundi, neljas chapter, 15 kokku. Ilmselt mingi 50 tundi tuleb ära. Ma keskelt läbi arvestasin, et kui nagu ainult loosse süveneda, siis on kuskil 3-4 tundi on see üks chapter pikk. Mm. Või noh, või kaks, või selles suhtes, et seal täiesti sõltub. Et nad ei ole päris nagu ühe viisaga ei ole löödud. No aga jakkuse puhul ikka need kõrvalasjad on ikka see... Ja kusjuures jah, ma sattusin väga veidra asja peale, mis mul oli nagu tõsiselt what the fuck moment oli. Sa satud liputaja otsa ja siis noh, kuna Ichiban... Nagu literali tema otsa. Ai, mitte literali. Wink, wink. Tal on väljas komistud, ups. Ja. Oi, aga vaata, mis just täitsa kogemata. Selles suhtes, et kuna seal see üks teema on see, et Ichiban kujutab ette, et on Dragon Questi nagu see mingi põhivend, siis ta kujutab kõik vastased, kes sulle vastu tuleb, kujutab ette nagu siis RPG mingiks tegelasteks. Ja siis see liputaja muutub ka siukseks lateks vestiga mingiks tüübiks ja ma ei tea, siuke väga veidraks läheb selle asi. Ja siis ta teeb damage'id sulle niimoodi, et ta tõmbab nagu hõlmad eest ära. Siis. No muidugi trussikud on nagu jalas seal, et nagu kõik on nii... Nagu... Kas see on siis liputamine või? No mingis mõttes ikka. Tegevus on selline, kui nagu ikkagi liputab. Eks siis ta teeb sulle tämmi sellega, et ta liputab siin sulle? Jah. Okei. Okay. Ja see ilmselt ei ole kõige veidrum asja, mis selle mängu... Ei, seal kindlasti tuleb neid veidrusi veel. Sest noh, põhimõtteliselt oligi see väike referents Breath of the Wildile või mis iganes Jaapani RPG-le oli see, et sa pidid maasest tõmbama või noh, See maa sees oli pesapalli kurikas, siis su kaks kaaslast üritasid ka seda välja tõmmata ei saanud, siis peategelane lihtsalt tõmbas selle välja, et see on nii-öelda õige inimene pidi selle välja tõmbama, et siis saad selle relva endal. Ei no, see on ju vihjahapis kuningas Arturi legendile ja tema mõõga. No see ka veel lihtsalt, et no, neid referentse ise välja mõelda endale, mis tahad. Aga ei, väga jätkuvalt selles suhtes väga lõpus mäng ja mulle tõsiselt meeldib see. Lihtsalt tahaks pigem, et oleks rohkem aega mängida seda. Jah, aega on kuidagi vähe või... Sellepärast, et on vaja kunagised võlad tasuda Breath of the Wildi näol, mis on jätkuvalt mul läbimata mäng. Jah, ma ei tea, siin võiks teoreetilise küsimuse esitada, et kui sul oleks valida, et kas ma pean lõpetama oma backlog ära või siis... Teine valik on see, et automaatselt sinu ajaks on need kõik backlogi mängitud. Mm-hmm. Ja teadmised jõuvad sulle võib-olla pähe selle kohta, mis sa kogesid seal. Aga see kogemus kui selline, et sa ise füüsiliselt mängisid, seda sul ei ole. Kuma sa valiksid? Kas selle võimaluse, et sul pole enam backlogi või see, et sa pead sellest backlogist ikkagi läbi? Ei, aga seal peab olema ju mingi risk ka. Mm-hmm. Et pigem nagu selline, et kuma sa valiksid ka seda, et sa... et sul ei ole enam backlogi, aga seda ainult juhul ei, oota, sul ei ole enam backlogi, aga sa ei tohi ühtegi mängu enam kunagi lõpuni teha. Okei, okay, see on. Või siis, et sul on backlog, aga sa ei tohi enam kunagi ühtegi uut mängu peale võtta. Enne siis, läbi, kui jah. Backlog läbi on kõik. Ei, lihtsalt. Ei, see on kuidagi liiga riskiks juba end. No ütleme niimoodi, et minu backlogi vaadates, siis ma arvan, et mulle piisaks enda backlogi mängimisest väga pigaks ajaks. Aga jah, selles suhtes, et see on siuke päris raske. No tegelikult praeguses mõttes... Praeguses majanduslikus olukorras. Ei, mitte majandusolukorras, aga noh, vaadates, kuidas mul pigem nagu need mängud hetke jäävad, siis ma ilmselt valiks selle, et mul ei ole backlogi, aga mängu lõpun ei tee, sest ma nagu nii ei juba. Sest see on nii kui nii reaalses. See võtta oleks nii kurba, et sa võib-olla mõelnud aastaid, et peaks selle mängu läbi tegema, peaks selle mängu läbi tegema. Jeskõne backlogi pole, ja sa nagu kahetsed, et kunagi ei saanud seda võimalust teid läbi mängida. Mm. Seda on küll, jah. Et noh, mina ja Metal Gear Solid 5 sa nagu nii ei mängi seda ja, see on nagu see stand-up, mida ta ei tee ja täpselt ja. Ma juhan enne enda backlogi kõik läbi mängida, kui sina ja Metal Gear Solid 5 nii juhad jah, eks ma üritan ka mingid asju nagu lõpetada, mis on jäänud eelmisest aastast nagu pooleli ja siis ma kogu aeg sisendan endale, et ma võtan ette MGS5
aga ma tean, et samal ajal tulevad juhud peale. Mulle meeldib see, et eelmisest aastast, fuck, mul on kõrati mingi neli aastat kindlasti seda. Oi, ei, neil on mul ka. Ei taha, ei tahagi isegi teada. Ma ostsin Monster Hunter Worldi endale kohe, mitte kohe, kui see välja tuli, aga kui soodukas oli. Pole kordagi tööle pannud. MGS5 näiteks, noh, olen korda tööle pannud küll. Ja palju suksad asjad. Kingdom Come Deliverance näiteks pidi päris tuus olema. Eelmise aasta veebruaris, oota, kontrollin üle, et kas oli ka Switchi peal ka veebruaris. Igates ilmus selline mäng nagu Wide Ocean Peak Jacket. See on mingi paaritunnine mäng võibolla. Ja siis ma lugesin selle kohta, vaatasin, et oi, seda kiidetakse. Seda peaks küll mängima. Ja siis ma ostsin selle. Ma pole kordagi tööle pannud seda. Jah. Nii et rääkides eelmise aasta võlgedest. No, õnneks ma võtan absoluutseid uusi asju peale. Ja teine saade mainisin seda pubki mingit imeliku naist, girls pubk või midagi. Girls pubk. Mis oli mingi 40 senti just tiimis. Proovisin seda. Aga sa ossid ära seda? Jah. Okei. Täielik rams, uskumatu osk. Seal oli isegi nagu options menüüd pole. Põhimenüü on lihtsalt mustades bikiinides elutu näoga naine, lähed mängu sisse, see ei ole nagu multiplayering, mitte midagi. Ta näeb välja nagu pubk. Nagu, see on raavselt kellegi kink. Ta on välja nagu, jah, on kummi nukk põhimõtteliselt. Ta on välja nagu mingi tühi ja suuke kõle ja suuke poolik versioon pubkist. Enne kui ta võib algus, kui ta välja tuli, oli veel nagu koledam ja kui ta praegu on. Ma just mõtlen seda, et pubk on ju nagu multiplayer mäng, et kuidas sa teed 90 sendise mängu, mis on single player ja mis peab saama nagu pubk? Seda ei ole nagu keerunud teha, kui sa teed seda niimoodi, et sina spoonid alati ühte kohta ja sinu vastased, kõik on sinu moodi. Kogu maailm on ülimalt hall. Eks siis kõik on poolpallijad naised, kelle keha värv vastab selles ülimalt tumedas maailmas kohe silma. Ja nad kõik spoonivad ühte kohta. Nagu grupina? Jah. Ja nad liiguvad grupina ringi ratas teatud kohas. Ja kui sa lähed neile lähedale, hakkad neid tulistama, siis nad märkavad siin, hakkavad siis grupiga sulle nagu järele tulema. Et see põhimõtteliselt ei ole enne Battle Royale, nagu fake Battle Royale, see on nagu mingisugune way-based õudukas selle koha peal. Et ühel hetkel ongi seal mingisugune 100 naist jooksevad sinu poole, sa kõmmutad neid. Ja relevant ei tee eriti mingit tämmi. Kui sa asjad headshoti, siis tuleb küll tämm. Aga ma lasin kõhtu ühte tegelast lihtsalt sniperiga, mitte midagi ei juhtunud. Mida ma teen? Aga... Äkki neil oli see cyberpunk ja vaata täiustus, et oli ära plaaditud kõht. Armor. Ja see on ka võimalik. Ja. Aga samas mul ei ole vaja nagu palju oodata selliselt mängult, et seal nagu see läägi poleks sees ja mingi süksed asjad oleks nagu normaalselt. 4K's, come on! Ja, aga täiesti nagu nonsense lihtsalt. Ja, aga samas nagu tekib küsimus, miks fakt tehakse üldse süksed mängid? Miks sa nagu teed süks kureti mitmes mängus kokku klopsitud mingi pooliku... Quick cash. Sest keegi ikka ostab. Jah. Maailm on nii suur ja Steam ületa selle just rekord, mis see oli? Mingi 25 või? Noh, 25 miljonit kasutajad, aktiivselt. Või 26, ma ei vaata. Ja kui sul on 10 miljonit kasutajad, kes kuidagi leiavad oma viisi, isegi nii palju pole vaja. Oota, palju Steam arendajale maksis 30% või? Sest oli, jah. No ütleme, et eurosest mängus siis sa saad... Ei, endale ikka võtab 30. Ah, endale tähendab. Mõistlik oleks ikka natukene vastupidi teha seda, jah? Okei, no jah. Et tu Steam ei võta enamust endale. Eurosest mängus saad 70 senti siis omale ja... Kui sul jah, mingi ütleme, et isegi 3000 inimest ostab seda, siis on nagu põhimõtteliselt maast leitud raha. Korralik summa, et ja aasta jooksul tiksub võibolla vahepeal mingi Spike, mingi suvaline streamer leiab selle üles, mängib kõik vaatavad ju... Täpselt samamoodi nagu mina, see on nüüd 50 senti, see on ju maha visatud raha. Ja kui 5000 inimest mõtleb samamoodi, siis tema jaoks on see umbes niimoodi, aitäh teile. Kogu selle jutu peale mul tuli meelde, või noh, juba alguses pubki kloon ja et halb mäng, tuli meelde The Culling 2. See oli ka asi, jah. Mingi päev või palju. Päev, jah. See oli ikka lege. Aga selle odavate mängudega tuli see meelde, et Nintendo ju lõpetas selle bullshit ära, et nad vist ei luba ju nüüd mingi alla teatud summa, ei luba mängu müüa. Neil oli mingi hea kui mingi case. Ja sest sellepärast oligi see, et kuna sinna top ostulist ja download listi vist hakkasid tekima need mingid 50 sendised mängud ja siuksed asjad. Ja see oligi see, et vaata, kui sul ju topis on, siis inimesed ju tunnevad huvi ja sa hakkad veel rohkem seda ostma. No jah, see tekitab seda hype faktorit. Ehk siis täpselt samamoodi, oleks see mäng on Switchi peal mingi veel mõned kuud tagasi,
oleks ta ka ilmselt seal topis olnud, kuna ta on odav ja siis noh, ilmselt oleks väga palju seda ostetud. See ongi see põhjendus, miks nad seda teevad. Et saada see ühekordne hype kätte ja siis teenivad mingi 1000 eurot selle peal. Arendaja rahul, viskab jalad seinale ja ütleb, et ta saab nüüd aasta aega rahulikult ära. Saab veel mingit rämpsed, jah. Seega tema ilmselt, et sinna raha alla ei pannud selle mängu tegemisele. Et, no see ilmselt jah tundus siuke mäng, mida tehti mingi Steni läppari peale ja. 20 minutit ja. Ja see map on nagu nii väike, et seal ongi paar maja ja sa näed juba seda võrestiku nagu ees, et sa ei saa nagu kaugune minna. Okay. Ja lihtsalt mingisugune, ta on lihtsalt naljakas nagu humoorikas lihtsalt, et mustades bikiinides relvadega naised ajavad siin kampaksi taga. Mis selle nimi oli? Mis see oli? Women's book või Girls book või midagi? Girls Girls Battleground, just oligi, jah. Või Players Unknowni, mis nime see ei olnud? Ei olnud, ei, see oligi mingi Girls, yeah, Girls Battleground. Ta oli veel mingi Hiina nime, tähed olid. Jaa, küll, jah. Jaa, täpselt. Mm-hmm. Et, All reviews mixed, though. Et te olegi nagu negatiiv, overwhelmingly. Opa! Hello! Ja, mis sa leidsid sealt? Bikiinide. Jah. Sibab päris kärmelt. Jaa, jaa. See jooksmine on päris veide seal, aga ilmselt on selle mõni arvustuse all on kirjas, et on mänginud 60 tundi ja ütleb, et võib palju kenne. Üks on lihtsalt not recommended, not even multiplayer. No. Pohu, et seal on kirjas kirjelduses, et single player game. Keegi on recommended boob. Boob. Mono boob. Yeah, okay. I jerked off 10 times in game 15. That's how good this game is. What the fuck? Oi, jumala. Siuke ehedate pervertide mäng on see. Võib kui nii olda, küll. Aga the war zone we should have gotten. The war zone we should have gotten. Aga nii ma tunnes küll pärvinna tagant järgi. Ma saan refundi küsida. Palju sa seda mänginud oled? Kui 20 minutit. Aa, no siis on, jah. Vist aga, kuni 2 tundi mõte, oli see... Vist oli, jah. Tundi kaks. No, aga... ise küsimus on see, et kas sa tahad seda mängu enda nimekirjas hoida või mitte. Mina küll hoiaks auga. Ei, no, kui sa oleks mingi raha, mida tagasi küsida, siis oleks nagu teine asja, aga 50 senti tagasi küsida. Jah. See meenutab seda, et kunagi sai ju mingi podcasti ajal sai ostetud Switchi peale mingi Fishing Simulator. Ah, jah, see küll, jah. Sa sassid ka ju. Jah, sassin küll, jah. Ja me oleme ostnud ju Garfield karti, ja. Aga see on mul hea Steamis olemas. Selle peaks ära mängi millalgi. Jah. Ma pole Siimai tööle pannud. Ma olen kus juures korra tööle pannud selle. Ai, blin. Siuke, kuidas ma ütlen, nagu Mario kart, aga... Pask. Aga siit. Sa ei tegele seda vahel mingi, kes seal oli, John ja Nürmal ja... Jah, sai, ja isegi neid kuubikuid sai muuta, kui võimsa kaardiga sa sõidad. Ja, aga see vahe. Kõik need tekstuurid ja asjad nägid lihtsalt täpselt siuke nagu Curse Battleground, mingi vend on kuskil nurga taga kokku klopsinud selle. Ma siuke tunnen, et me peaks Curse Battlegroundsist video tegema millalgi. See tundub nagu... Asja, ta on pisut debiilne küll. Peaks äkki videoseeri tegema mingid Steami kõige sitemad mängud üldse. No, üks YouTube'i kanal on, kanal võibolla otsas pole sellele nagu pühendunud, aga tegi küll videoseeri ja kõikidest nendest sittedest Demon's Souls või Dark Souls'i kloonidest järjest võitis ette kõik. Juu. Ja osad olid täiesti totaalne grep. Kus viitsid üldse teha midagi siukest? See tundub ikka mingi sadomasa kuubis. Ja ei maksa midagi, et noh, ta saab palju häid vaata, et see numbrit saab. Aga osad nägid päris head välja isegi, ei pannud kunagi kuulnud nendest mitte midagi. Aga teised olid siukest totaalne grep lihtsalt. Jällegi, mingi tüüp tegi läpaka kuskil peldikukse taga valmis enne, ma ei tea, uue tunni algus või midagi. Pani Google'isse Dark Souls Assets. Assets. Unity. Dark Souls like assets. Yeah. Looks like Dark Souls. Jah, see on pildid. Jah, Cyberpunk ja veits mängisin. Aga ma hoian ennast tagasi, et kui mul Ghost of Tsushima lõpuks läbi on, siis ma hakkan päriselt Cyberpunki mängima. Siis räägi pigem Ghost of Tsushimast. Tsushimas ma olen nüüd seal kolmandas aktis, põhjas, lumi. Teine akti on külm. Nii pikk külm, jah. See külma osa on nagu ehmetas alguses ära, et mis aega mäe otsa minna. Ja siis kui ma tegin seda Undying Flame, seda nii-öelda eepilist missiooni, kus sa
saad endale selle võime, kus su mõõg läheb nagu, leeg tuleb välja mõõgast. Mm-hmm. Siis vaatasid, see oli päris kavalalt tehtud, et sa pead jään lõkkest lõkeni liikuma. Et mm-hmm. see oli päris pingeline ja päris lahe asi tegelikult, mida sellises mängu nagu panna ka. Aga jah, väga meeldib, et siin selle koha midagi muutunud pole, et oli mul aasta topi nagu listis ka, aga jah, ta jäi mul läbi juulikuust alates. Või juunikuust? Juuli, jah. Juunist oli Last of Us, juulist oli Ghost of Tsushima. Aga kuradi hea on ikkagi ja ta on nii mõnus mängida isegi pikalt. Et Valhallaga oli küll see, et ma pikki sessiooni jaksanud teha, et tekis tüdimus peale. Et kõik näeb ühtemoodi välja, kõik see helid kõlavad ühtemoodi. Eivar jookseb täpselt sama heli taustal ja kogu aeg on mingi küsimärgid kuskil, kogu aeg on mingi, ma ei taha. Aga ja ära unusta, et Valhalla on nagu isegi põhilugu on fucking kordades pikem ka. No Valhalla ma tegin 70 tundi. Oh. Ja ma tegin ainult story, oma arust tegin ainult storyt. Oh my god. Ja ma Stenile siin ütlesin, fuck. Et ma veel mõtlen, et see läbi teha fuck ei viitsi. Ei, noh, ta on, jah, eks ma kustasin see vanniksi pealt ära selle. Ta on see contenti uputus, mis venitab seal liiga pikalt. Miks sa seeris eksi peal mängida? Jah, tõsi. Aga Tsushima selle probleemi pole lihtsalt, see näeb nii vapustav konstantselt välja. Kogu aeg see mäng üllatab oma juuga. Vapustav! Kõik need duellid kuskil maha langenud sügislehtede peale, sa vaata, kuidas lehed liiguvad sinu liikumisega. Kõik need erinevad need tuulesüsteemid ja siis need shrineide süsteemid, kuidas nad töötavad, et sa võid läheneda selle nii nagu Valhallas, et sa paned oma quest markeri peale, lähed sinna või siis sa lihtsalt ei vaantegi mäppi kogu aeg nagu kasutavad tuult. Noh, annad tuulele erinevaid siis funksioone vastu, mis sa tahad otsida ja kõik see. Ja kõik need random eventid ja nii palju nagu neid asju ka, mida on vitsi kolmes, mis mulle väga veeldis, et sa lihtsalt sattud mingil asjal peale ja sul ei tule teksti, et see on nüüd see missioon. No okei, okay, Tsushimas on see alati olemas. Ja kui sa satub mingi suvalise missiooni, et vaadad lihtsalt teada sulle ette, et see on nüüd see missioon. Aga mõnikalt lihtsalt satub mingid laipade peale, läheb mööda teed, sa ei tea täpselt, mis suunas minna, satub mingi venna peale, kes räägib, et ma tapsin need inimesed ära, ja siis hakkab missioon. Aga ma ei teanud, et see missioon seal on, ma ei teanud, et see on mul kuskil nimekirjas, et missioonid tekivad vastavad sellele, kuidas see kaarti läbid, mitte nagu Valhallas kohed, niimoodi, et sul ongi, mis et list on kümnes missioonist ees. Sa tahad Valhallas seda teed vaadata sinna kuskile järgmisesse linna, siis sul see on kaetud lihtsalt mingite ikoonidega. Jah, täpselt, et minna sinna ja siis seal on kuld ja seal on mingi kirst ja seal on mingi rüü ja seal on mingid punktid ja umbes niimoodi, et jäta mu hing rahule. Lihtsalt, nagu keegi näägutab kõrval, aga minna sinna. Ei, ma ei taha. Valhallas on see, et sa pead seda tegema, sest muidu sa liiga nõrk, sest need punktid ja kõik see, et mis automaatselt saad endale. Aga Tsushima lihtsalt, jah, et see lume osa eriti, et siis kui see kolmand akti algus, et sa oled jah, nüüd see ametlikult ghost ja häbistanud oma onu ja kõike seda ja kõik siin unistused on nagu tuulde visatud ja et see, ma ootsin selles võibolla kolmand akti algus midagi rohkemat, et kõik see ilma relvad, et ole kõik see. Jah, see on seal, jah. Jah, õige, jah. Et osad mängud on, ma ei oskagi kui nimetada võibolla, on seda relvadete olekut päris hästi teinud, et sa oled terve mängu olnud nagu super sõdur ja siis kui võetakse suht kõik ära ja kuidas sa siis hakkama saad. See oli väga pikseks, see on ka minust. Ei, no jah, lihtsalt oli lihtsalt vaatad oma selles sneak views, kus vastased on ja lähed neist mööda. Jah, jah, zero tension. Jah, jah. See oli see, kus sa sinna põlend puu sisse pidid minema. Jah, jah. Ja siis mürgi teema, et mongolid õppisid mingi kõhtumise ära ja kõik see. Ja, aga samas nagu, see lugu ise oli siuke üsna geneeriline, aga samas samas ta nagu ikkagi jätkuvalt on selline, mis nagu suudab hoida siin nagu seal kinni, et ei ole siuke, et ta faks on igav, ma ei viitsi seda mängida. Sest tal see on konkreetne, ta on kogu aeg sul silme ees. Valhallas on see, et kui sa mänguga alustad ja oled 30 tundi teinud side contenti, ja kui keegi oleks küsi minu käest, et mis see story on, ma olen Eivar ja ma vallutan Inglismaad. Jah. Aga mis see siis tegelikult on? Tegelikult on see, et sul on see vend, kes on üks tähtud inimene ja siis sa hakkad teda jälitama. Ma ei taha rohkem öelda. See ütles nagu nii mõndagi juba. Jah. Aga point on selles, et sa lastest seostavad su vennaga, aga kui sa keskendud side contentile, siis sa jõuad sinna mingi 30-40 tundi hiljem, et siin on ju story ka.
et su silmas ei ole seda probleemi, sul on kogu aeg story silmi ees, see on kompaktne, mõnus, ta on geneeriline, aga ta on lihtne aru saada, et sa tead kohe, no, kuhu see kõik välja läheb, aga kuna sa näeb kõik nii ilus välja, siis sa oled ikka nagu üllatunud, oh, ma olin nii üllatunud, et sa oled nüüd ghost, et ma tegelikult ei ole, ma näen, et see on ammu, et see juhtub, aga nüüd ma tean ammu, et ta, ma ei tea, kuidas lugu lõpeb, õnneks ma ei ole endal spoilerdanud seda, et kas ta siis nagu taastab endal kogu selle mängi lõpu reetmised või mitte, et me ei saa siin vastata jah või ei mängi lõpuni. Kolmandas selles mäpis nende natuke on see tüdimus tekinud, et kuna nüüd on nii story keskne olukord, siis ikka on selles alas hästi palju kohti, mida nagu vallutada ja vabastada. Ikka see koht on nüüd samu inimesi, kes on nagu kinni võetud täna tee peale, et nad ütlevad sulle, jah, siin lähedal on kuskil see väike baas, mis sa nagu üle võtad, et võibolla seal oleks pidanud veits muutma. Õnneks sa muutsid ära selle, et sa ei sea kolmandast mäpist tagasi minna teise esimesse. Et sa oleks veits lõhku kogu selle pacing ära. Ei saanud, nad on keelatud selle mõttes, sa ei saa nagu fast travelida. Kuna sa oled nüüd selle pööra. Jah, kolmandas äkki sa ei saa tagasi minna. Jah, pärast saa tagasi, jah, täpselt. Upsi daisy. Tsushima on tõesti hämmastav. Ja ma seda Legends, Olivus Legends moodi ma ei ole testinud. See oli multiplayer. Jah, et seda nii palju on kiidetud, et ma kindlasti tahaks leida sõbra, kellega koos seda mängida. Ära minu otsa vaata, mul ei ole midagagi mängida. Ma mõtlen selle peale, kus ma viitsin installida seda. Aga seal on ju lobby ka, ma ütlen, et suvalistega saab koos. Peaks küll, jah. See tundub ka päris tuus, et wave-based story missioonid põhimõtteliselt ja siis sa saad lainete kaupa võidelda seal vastustega. Sten, sa tahtsid öelda, et sa ei viitsi enda PS5 kõva ketast manageerida, kuna see on nii väike. Jaa, aga ma kustasin Cyberpunk ära, nii et äkki on ruumi. Nüüd on ruumi. Ma tegin NBA videot ka ära, seega ma saan NBA ka ära kustata, kui ma tahan. See on ka mingi kõrid üle 100 giga. Aga samas mul tuli tunne, et kõrret mängiks natuke NBA-d vahepeal. Nii et võibolla ma veel ei kustata. Ma pean mõtlema natuke. Sügavalt kaalume enda võimalusi. Kas meil on mängudest veel midagi? Vist ei ole. Minul on otsas, jah? Jah, siis on meil kõigil otsas. Jumal tänatud! Räägime mängudest järgmisel nädalal uuesti, siis kõikide meie sügavamad muljed. Miks siin nii enne uudisid on? Meie sügavamad muljed Hitman 3-st. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is saate vajutada join-nuppu, sellega toetate kanalit. Praegu on seda teinud juba Kadri, Mihkel ja Heiki. Aitäh teile! Aitäh! Level1.ee, sealt võite leida, ma olen valesse kohta panud, 2021. aasta oodatumate mängude nimekirja, kus osad meist avaldavad asju. Ja siis youtube.com/level1.ee, seal jätkuvalt ilmuvad 2020. aasta mänguaasta intervjuud, mis ei jõudnud siis meie aastamäng 2020 saatesse. Ehk siis täispikad intervjuud, seal on nüüd Rainer, Jan, Märt Koik ja Karl Alari ja siis Tšautsir oma meil tulekul. Ja Hitman 2 video, mille me salvestasime Hitman 3 tuleku tähistamiseks. Õnneks ma ütlesin kohe alguses ära, et võibolla tuleb peale ilmumist, nii et siis selles mõttes läks hästi. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Gravity Heroes, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, 22. jaanuar. Encodia PC peale, King Arthur Knight's Tale, Steam Early Access siis PC peale obviously, tunnen, et ma ütlesin seda nime ka eelmisel korral võibolla. Ja, siis on seda edasi lükatud. Ja Cyber Shadow, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Switch, 26. jaanuar, kõik need mängud, mis just sai mainitud. Ah jah, Cyber Shadow. Cyber Shadow, jah. Yeah. Ja siis 28. jaanuar on see viimane kuupäev, millest me räägime, seal ilmuvad sellised asjad nagu Monstrum 2 Steam Early Accessis, Disjunction, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch ja The Medium, PC ja Xbox Series X ja S. Eksklusiiv mäng. Kõik, kes kurtsid, et miks ma selle Series X ei ostan, kui ma saan kõike mänge mängida One X-i peal või One-i peal. Tutkit, tahad mängida Mediumit, Series X või S.
Jah. Ja ma saan ka nüüd selle ära proovida. Lõpuks. Fuck yeah. Ma millegi pärast arvan, et see mäng tuleb päris jah. Okay. Sest ta tundub siuke väga Silent Hillilik. Mm-hmm. Aga eks näis. Järgmisel nädalal saame ära proovida, mis et nagu lõpuks saab. No nii palju, kui seda mängu nagu videosid on näidatud, siis ta tundub väga tuus. Ma saan aru, et seal vist käib isegi mingi paraleeluniversum. Ja sa juhid kahte tegeles. Ja. No, sa juhid nagu paraleelselt. Mm-hmm. Päris maailmis mingi nightmare world. Ja. Mind just huvitab see, et kuidas see nagu liikumine lahendatud on, et ongi parema ja vasaku kangiga siis... Ja see tundub nagu, et sa et juhid nagu nii-öelda näiliselt ühte tegelest, aga sa näed nagu kahte perspektiivi. Mm-hmm. Vähemalt nii ma olen aru saanud. Aga mine sa tea? Nagu ühel ekraani korraga. Ja, need on korraga ekraanil. Aga Silent Hilli seos on jah see, et Akira ja Yamaoka teeb muusika. Mm. Ja see näeb välja nagu Silent Hill. Plus on Bluebird tiimi oma, nad on päris tükk aega nagu saanud kätt harjutada ka, et õudukate puhul. Bluebird Dream. See Leia Sofiir ja... Yes. Mis neil veel oli? Muud asjad. See... Mingi paar saad. Utker Haueriga see ulmekas. Mitte replikantega. No see teine kõttes, First Person vaatas ulmekas, kus Rutger Hauer enne surma tegi ühe rolli detektiiv Cyberpunk maailmas. Observer? Jah, Observer. Okei. Okay. See oli päris. Jah. Aga uudised. Cyberpunk pekkis. Pekkis. Ikka, ikka reigel kuses on. Ikka pekkis, jah. Nüüd ju vist eile isegi vähemalt nii, mis mulle silma ei oli see, et see suur juht ja liider neil seal vist on kogu süü oma kaela võtnud. Ja see oli juba seal selles videos. No videos oli nagu see, aga nüüd ta vist nagu reaalselt on. See video tuli vist, mis ta tuli eelmisel reedel? Või? Eelmisel reedel, jah. Ja. Kas Ragnar sa vaatsi ikka seda? Jah. Ütleks ausalt öeldes, et see... Ei oota, isegi varem või? Isegi varem, aga igastas mitte siis, kui meil podcast oli välja tulnud. Te oli pärast podcast, mingi neljapäev või midagi. Jah, ei, kas neljapäev õhtu või reede äkki? Ei, reede õhtul tuli see Bloombergi artikkel, mis on põhimõtteliselt kogu see alus sellele teemale, kus Jason Schreier rääkis või noh, lihtsalt kiinnitas neid jutte, mis varasemalt oli juba internetis ringe teinud, et juhatuse nagu siuksel... kus ma ütlen, lõdva käe all kogu see värk valmis ja arendustöö algas 2016. Aasta lõpus ja siis Adam Podowski on see stuudiojuht seal ja siis tema tuli sinna nagu selle projekti peale, vaatas kõigele, mis seal varasemalt oldi nagu nii-öelda nokitsetud siis eelproduktsiooni ajal ja ütles, et tavai, teeme nüüd kõik ümber. Ja siis nii juhtuski, et Cyberpunk 2077, mis pidi olema kolmande isikuvaates mäng, selles sai üksik isikuvaates mäng ja allaga ikka algas. Jah, Schreier kirjutab hästi, midagi öelda lihtsalt. Ja minu mõelest nagu need põnevamad punktid olid tal Twitteris eraldi, mida ta artiklisse ei pannud. Twitteris oli jah, see kõik need arendate jutud seal. Et seal osad asjad ei jõudnud, jah. Et ta kirjutas seal artiklis, et no obviously tehti hästi palju seda ületunde crunchi, aga mitte ainult siis selles lõpuperioodis, mis oli nagu kohustuslikud, need kuuepäevased töönädalad, kuus nädalat oli see, sellepärast läheb alates asja, vaid siis neil oli ju ka see teema, et varasemalt juba nii-öelda ei olnud kohustuslik, aga nagu igas selles stuudis, et oli nagu tungivalt soovituslik või nagu, et ülejäänud nagu andsid mõista, et kule sa võiksid ka ületund teha. Aga see vist oligi põhimõtteliselt see, et kui sa ütlesid aala, et sa ei taha nagu crunchida, siis põhimõtteliselt vaadati järgmine vend sealt toast välja. Ei, ja... see, et üks arendates, Schreier, see oligi see killuke, mida Schreier Twitteris jagas, et üks arendates ütles enda juhatale, et kule, et ma ei taha ületund teha ja siis juhataja ütles, et no jah, okei, see on täiesti okei, lihtsalt siis leiame kellegi, kes võtab sinu nagu tunnid enda vastutada. Ja siis nagu... Keegi, kes hakkab üle tunnid tegema. Ja pärast. Ja sa tekitad selleks lolli olukorra inimesele. Inimene ütleb, aga ma ei taha tekitada oma töökaasa selle üle tunde, eriti kui sa valid inimese, kes ütleb, et ma ei taha bossile pettimus valmistada, ma võtan selle tunnid enda peale. Issa, ma olen see vist palasti panud.
siis kui, kui kuulutati välja, et 2020 aasta aprillis ilmub see mäng, siis arendad mõttes, et aah, okei, see on mingi huumor vist. Ja siis nende arvates oleks 2022 olnud nagu selline tunduvalt mõistlikum kuupäev. No ütleme, antud hetkel jah, oleks see mäng olnud okei paar aastat hiljem alles. Et isegi 2022 lõpp ilmselt. Midagi siukest, jah. Ma arvan, et oleks olnud no, siuke okei ajaken sellele mängule. Selle aasta lõpp võibolla tundub loogilisem, aga tagantjärgi ma väga raske muidugi hinnata niimoodi elu valikud ja kõik see. Aga kuna nad oleksid viimesel hetkel edasi lükkanud, et me laseme välja uue aasta lõpus, ma arvan, et pool maailma oleks ennast lolliks nagu kribanud kuskil internetis, et oleme vihkan teid ja saadame surma sõnumeid. No, siin on nagu suhteliselt 0-0 situatsioon, sest praegu no, nad jah, nii jah. Saavad täpselt sama asja. No, kohtukeisid on vist ka nagu nii aktuaalsed ja teemad. Teine või kolmas kohtukeis. Teine juba, vist jah. Kinnitati. Jah. Et ühe poolt siis Poola valitsus vaatab, et nad lased valmisteeksid asja, teise poolt on siis oma enda siis investori kohtusse valetamise ees siis. Aga, jah, samas nad... investorid vist olid siuksed tüübid, kes nagu veits pushisid ka seda. No, no täpselt, et kui investorid täpselt, kui investorid on oma raha kõik ära panustanud ja nad tahavad raha tagasi saada, noh, selleks on vaja, et mäng välja tuleks. Ja nad tegelikult on raha tagasi saanud. Noh, mäng ei ole halvasti teeninud. No, et on ikka väga hästi. See Marseni Vinski video ilmus 13. jaanuaril, see oli kolmapäev, aga see oli vist täpselt peale saate salvestust. Jah. Ja siis, see ei ole muidugi kindel, aga väidetavalt üritatigi siis Schreieri artiklit nagu nii-öelda ennetada. Kõigi ta ise nüüd siis mitte Schreier, aga see... Ivinski. Jah, nad pikalt vastasid ka sellele artiklile. See oli kusjuures Veider, see oli Padovski, kes Twitteris kirjutas nagu mingi vastulause, või noh, aga ta oli mingi noppinud mingid spetsiifilised punktid sealt artiklist, punktid, mille me ei ole jõudnud, üks oli see, et see E3 demo 2018 aastal, see mingi 48 minutit gameplayd, kus nad rääkisid erinevates süsteemidest, mis seal mängus on ja mida iganes veel, et see oli nagu suhteliselt selline bullshit, et hästi paljud süsteemid ei jõudnud sinna mängu, paljud ei olnud nagu valmiski arendatud, see oli mingi nagu eraldi eksisteeriv entiteet ja siis arendad mõttes, et see oli nagu suuke aja raisk ilmselgelt ja siis nagu ilem pidid nagu nii hästi palju välja ka lõikama sellest kuredi lõpteosest, et see töötaks. See pikk demo video, mida näidati, see oli reaalselt see, mida ma nagu mängult ootasingi. Ja. Kas te mäletate, et seal videos oli isegi selline relv, millega sa said ümber nurga vasta? Kas päris mängus oli? Ah, jah, oli küll. Jah. Ei mäleta. Osalt seal oli see, et sa olid kuski, mis iganes nurga taga ja siis said nagu ümber nurga vasta. No, nice. No see oli kõik see, vaatama. Et nende okadega sai mida seinu runida. Selles suhtes ära vaat seda videot, see nagu, see lihtsalt teeb kurvaks. No, ma olen nii kui nii läbi mängitud, no, ma olen kuredi enda pettumuse kirja pannud. Et, mida nagu selles Schreier artiklis oligi ja mida nii anonyümsed see arendajad endised ja praegu seda arendajad ütlesid ka, et see oligi, noh, totaalselt fake, see oli lihtsalt E3 jaoks loodud. Et see ei peegeldanud mitte kuidagi mängu. Ja Vinski selle peale kommenteeris, et ei, see ongi siikis, mis pegeldas mängu. Ei, see oli Padovski. Või Padovski. Et see on progressi osa, et me näitame ka asju, mis paratamatult lähevad ju mängust välja arenduse käigu. Selle pärast ongi see kuridi silt juures, et product not final ja mis iganes. Aga, work in progress. Aga no vahe, no vahe on ju tegelikult näha selles mõttes, et no, ta oli mingi, me näeme, et see ta tõi mingi hästi veidra väite välja, et et see süsteem, kus sul mingid autolahingud ujavad tekkide linnas, et see jõudiski sinna mängu. Oota, kuidas ma ootan. No. As for missing features, that's part of the creation process. Also, car ambushes exist in the final game almost verbatim to what we showed in the demo. Eks siis sul need lihtsalt kaks skriptitud autovõitlust, mis... on see, et vaenlane ei sure sul ära, vaid ta saab kinda koha peale. Täitsa võimalik. No, see auto võitlus ju, kus sa algul see prügimäelt nihilased ja siis... No, Nomadi alguses on üks. Jah,
ja siis on ju kõik alguses on täpselt samasugune ja see täpselt samasugune võib olla, aga põhimõtteliselt on sama, et, et sul ei ole nagu neid suvalisel ajahetkel toimuvaid autovõitlusi ja neid asju et sa ei saa ju linna peal sõita ja sattuda peale selle. Ja ta ainult kõige, millise peale sattud on see kurika märkus, on sa sattud tüübi. Ainult fucking staatilisele politseile vastu, kes kuradi perse august välja jõmub, kui sa korra püsiga tänaval paugud. Rääkides politseist, siis see oli üks viimaseid süsteeme, mida tehti. Sellepärast see ongi nii katkine, et nagu mõelda, et nojah, meil on nagu mingid politseid vaja, lihtsalt tehki niimoodi. Mm-hmm. Ja, see kõik põhindab muidugi ära ka selle alguses, mida kommenteeriti meil, et RDR 2 paneb PlayStation 4 siis nagu huugama, aga Cyberpunk seda ei tee, sellepärast, et noh... see oli ole midagi, mis oleks. Midagi, mis seda teeks, täpselt. Ja. See ei ole isegi kummalne, aga see on naljakas lihtsalt, et ta peaks seda tegelikult tegema, aga ta ei tee. Mm-hmm. Isegi Last of Us 2 oli umbes niimoodi, et ma mängim seda, mõtlesin, et ma panen igaks juhuks konsooli kinni, sest see oli jube heli, mis nad tuli. Mm-hmm. Aga noh, eks see on... Võt see video probleem, mis ta nagu lasi välja ka, oligi see on siiras üldse. Ja. Ta ei rääkinud ju mingit tõdesid välja. Ta lihtsalt ütles, et... Nad väitsid, et nad nende testid, in-house testid ei näidanud nii palju probleeme on. Samas nagu seal Scryeri artiklist oli välja, et nagu välised testid, mis tehti. Mm. Et seal oldi nagu ikka kuridi konkreetselt toodi välja, et nagu need probleemid eksisteerid. See on müstika. Kuidas sul on nagu identne riistvara... How the fuck sul saab tulla kuradi erinev tulemus, et ala stiilis, et me stuudios proovisime. Ah, nad testisid ainult PC-versioonil lõpfaasid, sellepärast, et kui tuli korona, siis need dev-kitid jäid kontorisse. Ja siis ma vaatasin, et no jah, küll, eks me siis kontrollime ainult PC-versiooni. Aga siis miks sa üldse väidad sellist asja, ütled avalikult välja ka? Me kõik saame ju sellest aru, et ilmselgelt siis te ei teinud piisavalt testne. The quality assurance oli lihtsalt nullilähedane. Mm-hmm. Sa ei ütled selle ausalt selle mõttes välja, sa ei saa ju väita, et meil olid erinevad testid. Ta saab seda väita ainult siis, kui ta ütleb, et meil oli 4000-5000 erinevad testijad, kes kõik ütlesid, et ühti probleemi pole. Siis ma saaksin võibolla aru, et okei, kuskil mingi muu viga tekis siis. Aga kuna ta ei tõesta, et millegi ühegi numbriga seda, siis on see, et sa ajad meil iba. Me saame ju sellest aru. Ja siis varasem protsess või noh, osa protsessist oli see, et arendajad üsse, et kulge, et võibolla konsooliversioonid ei hakka toimima nii hästi, kui me loodame, siis juhatuses, et ärge nagu pablaga, et te tegite Witcher 3, saad hakkama küll. Ja see oli ka huvitav argument, mis toeta välja tõesti. Saia rõhutas seda mitu korda, et the kuna Witcher te olete Witcher 3 stuudio täpselt, ja teil on see maagia juba korra nagu see välkura purki tabata, te küll uuesti tabata. Et Switchi peale saite ju ka käima selle, no, et pole probleemi ju. Saate veel suurema võinusama projektiga hakkama, et ei ole mingit probleemi. Vinski video oli ka selles mõttes veidur, et nad keskendusid sellele konsooliversioonide arvustamisele, et nad tegid viimase hetkeni tööd, aga samas nagu testid ei näidanud, et on probleeme, et mida nad siis parandasid seal? Jah. Ja tagant järgi nüüd teevad maha seda in-game streamingut, millest on nagu PlayStation 4 siis süüdi. Jah, et nagu, et no nüüd on vanad konsoolid, aga miks te tegite siis nende peale midagi enam? Ja ise te lubasite. Ja sealt see oli ka Schreier artiklis, et nad, plaan oligi see, et nad double tipivad hiljem, et lasevad siis uute konsoolide peale välja. Eks see on praegune plaan, aga lihtsalt, et natukene siuke backfires. Ja kõik need asjad lükkati edasi, ma vaatasin, need upgradeid ja kõik see. See upgrade on ju selle aasta lõpus alles. See tuli ka. Ma tahaks teada, et nagu reaalselt need, kes praegu selle mängu on ostnud konsoolidele ja ilmselt läbi häda läbi mänginud, kas nagu keegi reaalselt tahab selle mängu juurde tagasi? No ma tahaks. No võib, vaata, äkki nad suhtuvad selles kuskil käis läbi ka, et suhtuvad selles nii nagu No Man's Sky või Destiny 1 ja kõik sellised asjad. Kui nad nagu reaalselt suudavad sinna mingit lisasisu toota või nagu neid süsteeme natukene mugandada, et seal, et minu nii-öelda rolli mängimine oleks ka rolli mängimine, siis ma mängiks hea meelega seda uuesti. Sest praegu ongi lihtsalt see, et vaatasin mingi pisike seksioon, tee see ära, siis mängi lugu lineaarselt läbi ja siis lõpus võibolla on ka mingi väike hargnemine. Jah. No praegu sel hetkel see mäng nagu ei kutsu veel. It's a fucking mess! Aga see on samas huvitav projekt, mida kõrvalt tilgida. Jah. Muidugi see mulle meeldis ka, it's beautiful mess.
me oleme väga läbipaistev enda suhtluses ja see, siis ma olen nagu siuke, et sa rääkisid algul veel isegi mingi mõni nädal enne launch oli ju see intervju, kus ta ütles, et üllatavalt hästi jookseb. Ei, see oli natukene, see oli aasta alguses või midagi siukest. Aasta alguses. Ja enne launchi see olnud. Et üllatavalt hästi jookseb ja mingit siukest paska, et see ei ole läbipaistev, sa oled nagu lihtsalt, isegi see vabandus tekst oli sul nagu total bullshit. No eks, ja, see oli koha peal, kus no, kuskil keegi jääks mingi video ka, mis oli mingi liiga pikk juba. See on see Grove Bugatti video, yeah. 40 minutit oli see, aga see on väga hea video, see ikka toob väga hästi esile kõik need, mida nad lubasid, versus see, mis lõppu tuli. Minu arust nagu kõige mentalim asi on see, et Cyberpunki maailmas eksisteerivad uksed, mida sa saad lahti teha, mis, mille abil sa saad läbi kaardi kukkuda. On see üks kaardi. Okay. Sest esialgu oli idee, et maailmas on kõik uksed avatavad sellepärast, et seal on interjör, kus sa saad minna. Seda rääkis ikka anonüümselt need arendajad. Annad jõudnud sinne kunagi. Videos ka mingi tüüp oli nagu enda naaga ikka rääkis, et jah, et siin ei ole ühtegi kinnistust. Siis teeb ukse lähtis. Tühjus. Jah, see on päris see. See on mental. Mida me loosime sellest. See on nii mental. Interjör on see. Jah, jah. Ka musta auk on interjör. Aga see video jah, oli sellepärast nagu päris juba oli vaadata, et tuletab meelde kõik need Night City Wire videod, kus räägid seal autode tuunimisest, on see, et millest sa tegelikult rääkisid, autode tuunimine. Võt selle ma magasin maha, sest ma ei vaadan neid Night Wire'id. Jah, et seal oli, et nad kogu aeg nagu rääkisid, et jah, sa saad autosid natukene tuunida. Pärast oli tekst, et sa saad autosid osta, mis on ette tuunitud. See on see, et okei, ma saan enne varasti aru. Ei, sa ütlesid, et me saame autosid tuunida. Aga vahepeal ilmselt oli see, et kulge poisi, me ei jõua seda valmis. Okay. Ja. Mm-hmm. Ja siis seal oli see klip, kus üks tüüp räägib, et jah, absoluutselt kõik nagu mõjutab. Seal on nagu kolm erinevat lugu. Ja siis nagu, ei, seal on 20 minutit kolm erinevat klippi. Sul on terve pika mängu peal, on sul fucking võibolla tund aega kolm erinevat lugu. Mm-hmm. Ja, siin antud juhli tasu muidugi vaadata, ma arvan, et enam inimesed ei tee, et siit juba kreedi mingisuguse sellise õela kuletisena, mis mõtles selle vale kõik välja ja müüs selle meile maha. Pigem, no, nagu me näeme, et siin ongi see miscommunication praegu teemas, kus higher-upid müüsid seda mängu sellisena, mida nemad isegi teadnud, et saab valmis või mitte. Aga neid see ei huvitanud, nemad müüsid seda. Ja müük, olge mausad, töötas. See müügi argument oli väga, väga hea. See, mis seda hiljem valmis tuli, see on üks teine asi. Vaat see ongi see, et müügimees teeb niimoodi, et oli meeldiv ja tema lahkub selle rahateis kofriga lahkub toast. No ongi, ta siia ilmselt see väga korraliku tšekiga selle töö eest, et noh. Purustas ju kõik rekordid müügil. Ja, alles nüüd langes ju mäng Steam'i topi nagu esikohalt ära vist. Va? See, vaat, see kes neid City Nightwire'i videosid tegi see naisterahvas, tema Twitterit jälginis, ta veel mõnda aega tagasi nagu aktiivselt veidi postitas neid Cyberpunki asja, siis ma mõtlesin küll, et nagu fuck, see oli kõige failim asi üldse, mida te haipisite ja siis... Yeah. Minu arust kõige naljakam Twitteri juures oli see, kuidas Cyberpunki konto oli mingi sõike fuck, meil tuleb juba siga äge mäng, come on, kutid! Ja siis praegu kallid mängurid, meil on väga kurv meel teatada, et mäng on katki. Me ei teanud seda. Yeah. Ja siis kuskilt koogite välja mingi ammune tweet mingi Pokemon Go kohta. Ma ei tea, kas küsite kuskilt Cyberpunkilt, et jah, et kas te tahate mingi selle Pokemoni mingi enda mängu lisada või mingi, ma ei tea, mingi selline asja või mingi case oli, siis see konto vastas, et me ei taha, et meie, et oota, et tehke enda mäng midagi selle sarnaseks on ju, siis konto vastas, et sa mõtled, et see jookseb pidevalt kokku või? Oi, see on nagu self-burn tagant järgi. Yeah. Ma ei tea, kas Alana Pierce Cannon oma YouTube kanal sellest mängust nagu räägib. Ei, minust rääkis sellest ja ta ikka aegajalt jagab Instagramis neid screenshotte, kus ta edelast näitab. Yeah, pigem oli ka vist nagu see, et kui nagu persesse mäng on. No, mida me ei ole seda videot vaadanud? See on umbes sama olukord, kui ma ei tea, Marvel laseb välja järgmise filmi, mingi, mis iganes Endgame 2055. Mm-hmm. Kõik promo on jumala hea, trailerid kõik väga ilusad, film jääb kinno ja siis me vaatame, et siin on effektid poolikud ja green screen on igal pool. Ja pärast siis... See näe, kuidas Iron Man on kuski rohelise taustal. See on nagu see kureti
Tom Cruise'i mammi treiler, vaata, kus neid see karjumine geniaalne. Tom Cruise tuleb välja karjub kohutavalt, kui ta ei ole nagu enhancedud. Ja kui te võtte lastega selline film välja ja siis Twitteri konto või esindajad ütlevad, et me ei teadnud, vabandust, et see asi juhtus. Kuidas te ei teadnud? Teie tegite ju. Kuidas sa ei teadnud? Teie tegite. No sotsmeedia vennad vist alati ei teadnud, nagu me saime teada sellest edasilükkumisest ka sellega. Aga sa ei saa öelda, et kui asi jõuab avalikkuse, et vabandust, selline asi juhtus. Mis sa arvasid siis juhtub? Te ju teadsid, et on poolik ja katki. Mis sa päriselt arvasid, et juhtub, et keegi ei ütle midagi? Et keegi sa tead? Selles suhtes mulle see, noh, kuskil vist Janni Discordis, kus ma kirjutasin ka, et see vabandus video meenutas pigem seda, mäletate, Crazy Radio sketch oli see 800 miljonit. Jah. Et põhimõtteliselt mingi selles stiilis, et noh, et ma ei tea, et ma nagu võtsin ja siin pärast pain tagasi, ja, aga ma ei tea, kuhu see kadus. Ma nii kokku lõppe võtta, aga pane tagasi. No ma tegin. 800 miljonit, see ole mingi 3,50. See on ka see, noh, aga reklaamisime ju teile mängu. Saite ju mängu. Me ei tea, et see katki on. Aeselt Kroopkätti videost tuli see ka välja, et ma ei olnud tähele pand seda, aga nagu nad olid ka Twitteris ära, mutta selle, et enne oli RPG ja nüüd on lihtsalt Action Adventure. Jah, sest saad aru, et vist on rohkem tulistamismäng. Vist kui... ei ole väga RPG. Ja. Jaiks. Ei noh, ütleme nii, et ideed olid head, aga välja kukkus nii nagu alati. Mm-hmm. Kuigi see väga kehti selle studio kohta, sest nagu alati varasemalt tähendas väga head. Jah. Jah. Aga vaatame, ootame aasta lõppu ära, pärast ongi nüüd aasta parim mäng. Jah, äkki nad teevad sellest RPG lõpuks. Jah, kus valikud tähendab midagi. Jah. Kus su mängimine tähendab midagi. Jah. Äkki nad teevad third person moodi. See on päris tuus tegelikult. Mm. Kus juures ise äkki tahaks seda, sest siis nagu tähendakse tegelase mingi riietamine ja seega nagu midagi rohkemat. No mina ei tea, mulle nagu praegu sobis ka, ma, see oli nii kui nii rohkem selline feelingu küsimus vaata seda menüü ekraani pealt, et ka teem, ma olen nagu hot välja. Praegu on lihtsalt see, et ma sõidan mootorrattaga nüüd sellepärast, et näha oma naisvii välimust. Oled ainus inimene, kes Night City's oskab mootorrattaga sõita. Mm-hmm. See oli ka jah, väga imelik. Ha. Mille kohta see kommentar nüüd käib, et tuleb välja, ei, et seal, seal mitte rohkem ühtegi teist mootorratast ei ole selles hinnas. Kui seal mängus ei ole mitte ühtegi teist mootorratast. Ainult autodega sõidetakse. Ja seda ka halvasti, kui sa nagu katki teed selle süsteemi, siis üks auto ei sõida. Seal oli mingi raadio ja kui sa paint peale, siis su auto lendas õhku või midagi. On või? Mingi teema oli, mingi paag oli see, et reaalselt kui sa mingi raadio selle kanali peale paint, siis sul auto flippis kuradi kaardi pealt. Ma arvan, et see oli lihtsalt mingi kokkusattumus. Oota, aga mootorrattaid saab ju kängide käest. Aga nad tänaval... Nad seisavad, aga nad ei sõida sellega. Kuulet, ma olen vist tähanud ainukere. Kus inges võtab mootorrattastega? Mm-hmm. Keegi mootorrattaga sõita ei oska, politsei ei oska ühtegi mootorseedukit kasutada. Nagu täiesti pekkis. Ne? Tulevik on tume. Ja. Aga politsei oskab teleporteeruda ja sind one shot. Jaa, aga ta oskab täpselt see, et siis kui sa koha peal seisad, ta... spoonib sinu taha ja siis kui sa paar meetrit eemale jooksid, siis jätakse rahule. See oli jah, jumala veider, ma olen mingi ühe korra vist sattusin ainult meintidele peale ja siis ma olin ka mingi nende animalid kõrjade mingis kaklusklubis. Nendega läks ka kogemata mingi madistamiseks. Mm-hmm. Ma tulistasin, olin kuskil kontori hoones, lõpuks tulistasin mingi enda sihtmärgi maha ja siis lamp mingi meint tekib sinna kuridi siseruumides olen rahulikult teen omi asju, eks ole. Korjad laipadelt asju ära ja siis äkki sa tulevad mingi meintid, mõtlen what the fuck ja siis on mingi räme posu neid kohal, ma pean samal ajal seda kuridi laipa transporti mingi auto juurde, siis mingi tulistad neid mente kogu aeg, tuleb neid tähekese juurde, siis mõtlen, oi blää, et nüüd läheb nagu situatsioon väga hapuks. Ja siis ma jooksin mingi paarkend meetrit eemale silla alla, peitsin, kükitsin põõsesse ja see on mingi, okei, enam ei ole ühtegi menti. Mul oli ka esimene kogemus see, et sain vist mingi 3 või 4 tärni seal ja siis olin juba selline paanikus, oh shit, mingi kuradi nüüd on pekkis, et nagu GTA stiilis kuskit lendab juba sõjavägi vastu ja asjad kohal ja see oli mingi, sõitsin autoga 2 maja edasi, siis meid kadunud main, okei. Et kus oleks nagu GTA, saaks päris fun, et kui viienda tärniga tuleb ju tankide,
et mis on tuleviku nägemus tankidest. No seal sulle ju alguses näidatakse seda kuridi eriüksust, no, kes tuleva oma kuridi lennumasinaga ja kuridi rüüdega. Mm-hmm. Ja. Aga see on ainuke kord, kui sa näed neid. Kogu mängu peale? Jah. Ma olen pettunud. Jah. Ja teine kord sa näed seda Milteki naist teises rüüs. Aadama rüüs. Eeva tähendab, sorry, Eeva rüüs. Kus sa sellele viidati ka, et Cyberpunkis on ju see teema, et kui sa tahad mehi sebida, kas siis nagu naise või mehe naine, siis nemad on ainult kõrvalmissioonides. Et Judy ja Ben M on need, kelle sa nagu, keda sa kohtad põhiloo ajal, aga kui sul nagu rohkem valikuid tahad, siis sa pead kuskil kõrvale otsima minema. Aha. Aga seal on ju mees prostituud ikka olemas. Ei, nagu, nagu suhe ka ikka. Okei. Okay. Jah, see ole mingi siuke kõrredi... Mitte erilist suhet ei otsi. Mitte erilist suhet, jah. Ei, nagu lõpetad pängimisega hea, aga seal on natukene väike build-up ka vaja nüüd. Kui vaeva nägema. Jaa, viita välja. Mõtle, kui vale see mäng siis oleks, kui sa saaks Jackiga hakata liini ajama. Kus sa ei tea, et ei ole seda teinud? Nende kuue kuu jooksul. Aga mis mõttes Jackiga? Jackiga... No alguses ikka saad. Jah. Saaks siit. Mulle mulle jääta, Jacki tuleb tagasi. Ei. Okei. Ei. Selles mõttes, et see on ka tegelikult ju, see oli kuredi fucking ühtedes traileritas. See kuredi kogu selle esimene, või noh, nagu nad paljasse siis suhtelt kogu selle esimese äkki ja, ära ju trailerite kaudu. Jaa, seda küll. See on nagu päris huvitav. Selle nagu läbimängimine oli küll siuke, et... No jah, ma tean, ma juba näinud seda. Jaa, ma tean, millega see lõpeb. Ja, ühe sõnaga Cyberpunk tõenäoliselt räägime sellest aasta jooksul veel. Ja. Kui jah. Kunagi üldse äkki on rääkida, sest võibolla see CD Projekt Red kaotab kõik kohtukessid ja siis peab... Ei, ma ei usu väga. Ma ei usu, et see nii hulluks läheb. No me kulutavad mingi Witcher 4 välja. Jaa. Tüübitas, et valesti aru meie nagu vastukajast. Palun, mis te teete? See vabandusvideo ju selle peale seda jälle aksid tõusid natukene. Mingi mõne protsendi jagu. Aga siiski tõusid. Ja. Mis veel tõusis oli võibolla meie huvid Last of Usi seriaali vastu? Jah, Last of Usi seriaal on olemas. Tulemas. Tulemas HBO kaudu. Seda oli HBO, oli küll. Jah, jah. Jah. HBO. Ja peatsenarist looja on siis koos selle... Darkmaniga on siis Greg Mazan, kes siis kirjutas Chernobyli seriaali, mis on väga hea. Aga reisjur pidi olema seal Johan Renk, kes oli siis Chernobyli seriaali operaator. Mm-hmm. Vähemalt esimese avaepisoodi vist reisjur pidi olema ja see nüüd muutus. Nüüd on seal, mis oli, Kantemir Balagov või midagi lahtsalt... Tõel oli eelmisel aastal üks film ka Eesti kinodes, Pizza Wars, Bean Bowl, väga masendav, aga väga hea post-war elust Moskvas vist oli. Totaalne nagu indie reisjur Venemalt, aga väga tugeva käekirjaga reisjur. See on täitsa huvitav, et nad asendasid ja, operaatori, siis väga tugeva käekes üks vene kunstifilmide reisjuriga. No siis muidugi Trukman igapool kirjutasid seal Twitteris ka, et see on väga hea tuga reisjur ja kõik väga hea valik. No mis on muud ööda on seal? Yeah, yeah. Mis ramp see on? Yeah. Who the fuck is this? Vähemalt valik on nagu huvitav, et ta ei ole mingi random tüüp, et ta on lihtsalt mingi nagu, see on otsas mõttes Euroopa kunstikino reisjur. Mm-hmm. On võetud tegema nii suurt projekti nagu seda on siis lähtuvas. No ta võib väga positiivselt üllatada. Jah. Yeah. Aga noh, mida alati nagu häirib need asjad juures see, et nad alati leiavad ja uue inimesed ütlevad, jah, et on suur seeria fänn ja ta alati mänginud. Lõpuks ometi keegi, kes saab aru. Jah, aga see on alati see, et jah, ta alati leiad inimese, kelle kohta saate öelda seda, et ta on mängid nüüd mänge. Tegelikult see on ju lihtsalt... Nagu Megan Fox Turtlesi filmides, Rafael on nende liider. No täpselt. Aga tegelikult see on lihtsalt inimese palkamine, see on tegelikult lihtsalt töö.
sa palkad inimese reisijariks ja sa ei pea tegelikult seda mulli sinna ümber ajama, et ta on mänge mänginud. Mm-hmm. See pole üldse oluline, kas ta mänginud või mitte. Ta on reisijar. Tema üles on... Tema üles on see asja hästi teha. No täpselt, jah. Et ta, peas, et ta ei ole mingi fänn. Ei! Või, kui me ei tea siia maailma, mis lugu see on. Me teame, et see on nagu lugu selles maailmas ja see sõnarist on öelnud küll, et ta ei ole otseselt Ellist ja siis Joelist. Kuna see lugu on juba jutustatud, meil pole vaja seda uuesti näidata. Ja millega ma olen täiesti nõus. Noh, kellel meist on vaja näha filmi, seriaali kujul seda uuesti kõik. Ma arvan, et see on Jüri ja Mardi seiklused. Jaa, kindlasti. Mm-hmm. Juri ja Mart. Jah, mm-hmm. Just. Postapokalüptilises Eestis. Jaa. ja seiklustest rääkides siis veel Apex Legends saab 2. veebruaril 8. hooaja. Siis tuleb see uus tegelane Fuse, järjekordne tüüp, kellel on kuridi üks metallist jäse ja, ja mida iganes veel. Siis tuleb uus relv ja King's Canyon saab uue ilme, aga lisaks sellele on siis mingid, mingid riigid märkisid juurde algselt treilerile, et samal päeval ilmub ka Switchi versioon, aga siis vist eemaldati. See võeti ja üsna kiiresti ja. See kuupäev. Ühesõnaga, teoreetiselt ilmub veebruaris Switchi versioon, eks näis? That's it, that's the news. Aga hakkate mängima. No, proovib ikka. Proovida ikka. Aga kuriti see 7. hooaeg vajus nii ära, et see, ma ei tea, mis mul tuli mingi alla 30 mängu lõpuks vist või? Kui see tagi. Päris kurb. Jah. Ma ei tea see. Mis see 4. hooaeg, kui me hakkasime mängima, siis mul oli lõpuks mingi 400 mängu äkki. Suurat. Võibolla 500. Jääga. Okay. Peaks võrdlema küll, jah, aga see oli küll siuke langev kuni, trend. Kuni see kuuendas tuli looba, või? Või oli viiendas? Viiendas tuli viiendas, see, siis, sellepärast, et kuuendas oli ju see mehaanik chick, see indu. Jah, jah, kuuendas tuli What's Her Face ja siis seitsmendas tuli see kuridi uus kaart ja see järjekordne chick. Jah. Et selles suhtes kuni see viies hooaeg oli ikka väga hea, et see looba nagu tegeles karakter ja see lugu oli sinna päris hästi tehtud, aga sealt nagu edasi kuidagi muutus asi ebahuvitavaks. Mitte, et mäng nagu halb oleks, sest mäng on mängitavuselt ja visuililt ikka sama. Aga... Mulle see uus kaart üldse ei meeldinud, sellepärast see huvi kadus käselt. Plus nad nagu tegid selle ju selle kreti süsteemi ümber, Battle Passi süsteemi ümber või selle nagu nende uute ränkide teenimise, sest see oli kuidagi uimaselt läks. Jah, väga aeglaseks muutus ja siis nagu kui ei ole mingid sellest tulemus, siis ei viitsi nagu väga kuridi nühkida seal. Yeah. Nagu paljud asjad. Need olid uudised. Yeah. Sa ühe uudise võtsid ära küll, aga ikkagi. See ei olnud oluline. Ta mainiks ikka nii palju ära, et minust on huvitav info selle kohta, et väitavad Santa Monica Studio, kes siis tegi God of War'i, nemad on tegemas midagi Naughty Dogi olemasoleva IP põhjal. Nad on tegemas midagi. Et, ja paljud arvavad kuulutada põhjal, et selleks on Uncharted seeria uus mäng. See tundub lamp. Kas see on siis lisas või mitte. Mm-hmm. Mis nagu põhimõtteliselt tähendab seda, et Naughty Dogil pole aega tegeleda oma enda seeriaga. Või mitte aega, või huvi pigem. Nee. Ja teine uudis oli samal ajal tuli välja, et üks tüüp, kes töötab siis Naughty Dogis concept artistine, pani oma ArtStationi leheküljel üles mingi totaalse fantasy pildi. Mingi naine, kes näeb välja nagu pooled nagu viiking ja Shield and Sword ja kõik sellised asjad. Oh no. Ja ta ütles, et see pild on inspireeritud uuest mängust, mille kallan nad siis Naughty Dogis vaeva näevad. Mm-hmm. Mis tähendab seda, et Naughty Dog omaga ta tegeleb siis täiesti uue mänguga, mis ei ole mingi lastavast kolmega Unchartedega midagi laadse. Ma arvan, et see on bullshit. Ma usun, et see ei ole bullshit, sest ma arvan, et esiteks lästavas kolmega nad kohe nii kui nii tööle ei hakka. Uncharted on nende jaoks läbi. Lästavas multiplayer. Õigus, jah. Aga esiteks Uncharted on nende jaoks läbi. No ma ei usu, et nad enam hakkavad tegema. Seda tõttu see on suht loogiline, mingi teine studio võtab selle ette. Ja pigem on see, et neil on nüüd kõik asjad juba tehtud, mitu osa ongi aeg teha täiesti uus IP, millele omakord hakata tegema. Ma ei tea, kas nad annaksid Uncharted üle too. Kas see on nende otsustada? Ma usun, et nendel on piisavalt ikka sõnaõigus selles suhtes. Ma ei tea, pigem on see Sony enda otsustada. So and so. No, kui leiva ei saa annab raha, siis leiva ei saa võtta raha. I call bullshit. See pigem tundub jah siuke. I call bullshit! Pigem tundub, et Sony tahab uut Uncharted'it, aga see Naughty Dog ütleb, et ei. Ja siis Sony mingi, okei, me siis anname mingi teise stuudio.
Jah, rääkides ühe ja sama lobi üles soojendamisest, siis Marvel. Noh, ma ütleks, et see WandaVisioni seriaal, mis nüüd Disney Plusis välja tuli, ja see oli see üleminek. Oleks vana asja üles soojendada. Seda küll, jah, aga lihtsalt, et nagu see kompani üleüldiselt mõtlesin. Mm. Või noh, nagu see filmi universumi teema, et see on nagu ikkagi enam-vähem sama, mitsa ka löödud. Kuigi mulle WandaVision, ma vaatasin need kaks episood ära, mis praegu saadal on. Vist on kaks veel. Yeah. Millal see päev on, millal peaks uus tulema? 22 oli värvine. Ah, siis on aega. Väga hea. Reedetele, jah. Reedet, okei. Mis ta on? Sõike, tegelikult ei ole originaalne. Ta on nagu sõike... Ei, muidugi mitte. mis ta kuredi Pleasantville veits nagu Losti, Saints Row 4 algus. Okei, seda ma seost ma ei tea. Sest seal oli täpselt see sama case, et on nagu sõike happy go lucky kuredi ma, mis ta on, mis see ajastub, kuredi periood on. Ah, okei. Okay. No pigem ta on nagu sõtsid, ta on Pleasantville pluss, ma ei tea, Truman Show. Ja Truman Show on ka, ja täpselt. Ja pluss esiteks see on 50-ate mustvalge sitcom. Mm-hmm. No juba see ei ole originaalne, et teha seda nagu uuesti ümbe. Mm-hmm. Pigem on originaalne, ainult asja, mis on originaalne on see, et see on Marvel Universumi seriaal ja nad teevad midagi nii teissugust. Aga see teissugune sugusuus ei ole ka nüüd midagi väga... vapustavad, sest me juba esimese kahe episoodi põhjal saame aru, et siin on mingi Truman Show teema sees, varsti nad pääsevad no, välja sellest esimese episoodi puhul no, täpselt, no, näitab jah. Seda lõpus ära juba aga pigem nagu viimane Marveli film tuli 2019 suvel see oli Spider-Man Far From Home jaa vahepeal pole mitte ühtegi Marveli filmi nad lükkasid ju see Phoenixi film, see oli enne siis või? Ei, see oli üldse või... Joker mõtada Ei nagu X-Meni või? Yeah. Ah jah, X-Meni. Ja. See oli ju kõrdi Fox alles. See oli jah viimane nagu Foxi oma selle mõttes. See oli sit. Jah, täpselt. Et see nagu veel läinud nagu arvesse. Mm-hmm. Aga... Canceled. Ja see aasta ongi siis nüüd seriaal. Pärast WandaVision peaks tulema Loki. Ah jah, see seriaal, jah. Mis on, trailer on väljas sellest. Ja, ma ei ole ühtegi vaadnud. Ma ei ole seda WandaVisionit ei vaadanud ka väga midagi. Ma lihtsalt nägin Instast kogu aeg viska Marvel asju vette. Yeah. Ja siis tulevad mingid asjad. Miks te must valge on? Okei, okay, no, fine. Falcon and the Winter Soldier trailer oli ka välja. Ma nägin ka päris fun välja. Ei ole vaadanud. Ma arvan, et kõige lihtsam on mitte vaadata, siis positiivselt üllatuda. Ära nagu tekita endas ootus ärevust ja, või Wanda, mingit lootust. See WandaVision on praegu perfektne näide, et ei tasu vaadata asja, trailerid. No, täpselt, jah. Aga neid on selle mõttes reaalne nagu tundub, et peab vaatama, sest uus MCU on, et see pole enam koos filmidega, see on koos seriaalidega. Mm-hmm. Et WandaVision juhatab sisse selle järgmise Doctor Strange filmi. Ja omakorda ühetab sisse siis Loki seriaali ja see peadki, nüüd me peame hakkama vaatama seriaale, mis omakorda on seotud filmidega. Appi. Et enam ei ole see, et sa pead õigel ajal õiges kohas vaatama filmi, kõik on connected. Seriaalega vaatama oma vahel. Ja sa pead ostma Marveli teemalist tualettpaberit ka, muidu sa ei saa kõigest aru, sa ei saa kõikidest referentsidest aru. See on sama olukord, kui Netflixi Marveli seriaalideks. Mm-hmm. Sa ei saa võtta ette seda Daredevil seriaali ja vaatata kõik järjest ära. Tõel ikka, et sa ei saa mitte midagi enam aru. Nii, et see üks on väga hästi. Ei, enamus mitte. Jessica Jones, Daredevil, Iron Fist või mis seal oli see? Iron Fist. Oli küll Iron Fist, jah. Osad episoodid, millel nagu vihjatakse, lähevad nii sassi. See peaks on otsema mõttes võtma Wikipedia ja viiendame lahti, et millal sa need välja tulid, et vaadata selles järjekorras. Jaa, aga sa ei pea vaatama. Ei pea. Aga ma korra, et nad töötavad üksinda väga hästi. Aga ma korra tegin seda, ma vaasin Jessica Jonesi vist 3 hooaega ütti ja siis teise hooaja juures oli see, et ma ei saa midagi aru. Ma pean vaatama ära mingi Daredevili teise hooaja, kuna see vist veits kattub sellega vist või midagi laadset. Palju Jessica Jonesi hooaega seda oli? Oli vist 3 või 4. Jeesus, ma olen vist ainult ühte vaadanud. Võibolla 2, maks. Juba piisas. Appi. Ei, see oli väga hea. Ei, no ta oli hea tõesti. Jah. See oli tõesti. Aga ikkagi veider. See, seal oli tõesti Luke Cage vaja vaadata vist, et saada no, nagu seda, Luke ka, ju. No, seda täit elamust. Aga WandaVision ise, jah, on fun. See on Elizabeth Olsen ja Paul Bettany on ägedud. Huumor ei on naljakas. Aga on naljakas, sest on nii halb, et on hea. Sa ju ei vaata seda ju sitcomina, sa ei vaata seda komöödiana. Sa ju näed, et see on kõik nagu kunstlik ja loodud sinna. Pigem kogu aeg sa mõtled, et miks need siin on? Mis siin tegelikult toimub? Sa hakkad otsima neid nagu märke
ja see on otsa mõttes märk on värviline ja ikkagi räägib raadios mingi aa nojah et see on kõik väga heavy handed selle koha pealt aga ta on fun jah see on nagu siuke piisavalt põnev et edasi vaadata selged pildid tõmbame joone alla järjekordsele episoodile kohtume teiega juba järgmisel nädalal tšau tšau.